chroeso i haglediad rhif 151. Yep, da ni wedi 151 o. Dyn ni'n mynd i fod yn deud hynna bob episod. Bob un episod. Croeso i'r haglediad. Bonkers bod ni dal yn neud hyn. Croeso hadlediad. Na, nes i just deud hadlediad. That's Hadlediad. Completely different show. Hwna di... Hadlediad. Bizarro. Yr hadlediad ydi pan da ni'n sôn am garddio, a dadlediad ydi pan da ni'n neud joke, y dad joke. I mean, mae'r dadlediad. Dwi ar hyn o bryd yn gwisgo barber, siwmper, nes i gael o'r siop elusen am 8 bint, achos mae'n amlwg oedd y dad oedd wedi prynu fo, wedi golchi fo'n rhy boeth, ac oedd o yn y women's section. Mae o'n very dad, mae gen fo fel y bottoms lleder na, ti'n gwybod y rhai fel, very bryn core actually. So dwi'n credu gallwn ni fod yn rhan o dadlediad, os da ni'n cychwyn hwnna. Smacklediad, hwnna di'r fersiwn Trainspotting. Okay, cracklediad. And every month's a bad lediad. Y batlediad ydi podcast Batman. Okay, so we're doing this. Yep. Maglediad ydi... scatology! Neu caclediad ydi hefyd lle da ni sôn amdan pobi cacenni. Is keep it clean. Dwi'n meddwl bydd y caclediad y chael yn y podcast awards flwyddyn nes. Ti'n meddwl? Na, Ellis James ni'n chael. Lifetime Achievement Award. Ellis James. Ydy o'n cac neu'n cac? Smacklediad, mostly just drugs a llaid fyny fo, sorry. Does dim byd... Dyn ni ddim. Mae'n Iest yn goffa torri hwnna gyd allan. Tracklediad ydi pan da ni sôn amdano pobl yn competio mewn games. Athletics. Lle mae'r athletics podcasts Cymraeg? Wel, yn union. Na, dwi'n credu bod na ddim rai ar ôl. Ond os oes na lle cynulleid fyny. Paplediad ydi lle da ni sôn amdano'r paparazzi tyn ni llunio pobl. Neu human papillomavirus is a great... I mean, Mae gen ti'r twatlediad, de, mae hwnna... No, I mean, dyna di bob mis, guys. I mean... Hello! Okay. Fel o'n i'n trio dweud. Sianed ydw i, gyda Bryn. Hello! Hi, Estyn. Hello. Croeso i'r... Crackled, na. Haglediad, podlediad hynna'r Gymraeg, TM, going am a Lifetime Achievement Award yn yr gobrau podcast Cymraeg. Da ni rwan newydd ddathlu yn penblwydd yn 15. Da ni rwan ddigon hen i sneakio i siop gornel a trio gael vapes. Be ydych chi'n ei pan ti'n 15? Mynd i weld Terminator 2. Ti'n gallu mynd i watched Demon Slayer yn y cinema, which o'n i ddim, fy mab Anwyl really eisiau dod i watch Demon Slayer, ond goffes i fynd hefo ffrind fi Annie sydd yn 43 yn hytrach na mab fi sydd yn 12. So, problem. Anyway, di hwnna ddim o ddiddordeb i chi. Be sydd o ddiddordeb? Ydi straeon tech a ffilms gwael a nhw'n i gadw cwmni i chi am yr 2 sgwigl awr nesa yn ei just hynna. Mae hyn spooky season. Mae yn spooky season. Fel i'r anwyl wrandawyr craff ni, fel Ellen, Clwyd, amazing, nath hi pwyntio allan i ni. Yn anffodus, oedd hi mor spooky mis diwetha, gath ni spooky season yn gynnar, achos oedd Iest wedi disapparatio o'r podcast. Hang on. Siona, nath Iestyn marw camlynydd yn ôl? Na, mae Iestyn yn vampire, ond mae'n audio vampire, sydd yn golygu bod, dim bod o ddim yn gallu gweld hun yn y drych, di o ddim actually yn gallu physically gael i recordio. So, Iestyn yn audio vampire. Diolch Ellen, amazing, friend y show, wedi i bostio mynd, falle ni just video, ond dydy Iestyn ddim actually ar yr rhaid. Mae'r un issue efo hynna, lle mae y ffordd mae Spotify yn tynnu audio i fewn. Does am ffordd o ddiweddaru'r ffeil yna, am fod maen nhw yn mynnu amsugno'r ffeil i fewn, a wedyn maen nhw just yn
gwasgaru hwnnw draws bob man, a wedyn os ti'n diweddaru yn chdi, dyn nhw'n cymryd sylw yn fo. Dwi'n angog in wonderful grandawyr ni i beidio defnyddio Spotify beth bynnag, o fel bod nhw'n kind of single-handedly financial military Israel. So triwch, gwch chi am ddim, gwch chi mat, gwch chi'n byd, dwch draw i'r website, just cael yn syth o fyna, RSS feed bach fresh. Mae'n lwyth o podcast apps gwell na Spotify. Llwch chi plygio fo fewn i fanna. Llwch chi gael llydd bryn delifro fo i ti chi ar feic mewn USB stick fel baguette mawr Ffrangeg ysda chi isio. Mae o'n cynnig y gwasanaeth yna. Dwi'n meddwl bryn unau reid o'r cassette i chi, neu vinyl pressing, a wedyn dod o fo'r gramophone draw. Neu fel... Neu yrru Victorian Street Urchin i delifro fo. What day is it? Yeah. What day is it? Dwi eisiau'r Punch and Judy version. What is Haglediad Eve? Why, sir, it's the Haglediad Eve. Has the latest episode gone out of the shop? No, sir, it's still there. It's 3.5 hours. 3 times my size. Ond ydych chi yn goffod dychmygu taw Bryn ydy'r unig person yn y Muppets Christmas Carol sydd yn human, a mae pawb arall yn Muppets. Okay? So mae'n ffynnu chdi wneud hynna, cos dwi'n ffindio'n hyn yn cerdded o gwmpas yn canu'r Muppet Show theme, a dwi'n gwybod pam. Ti'n cofio adeg yn lockdown oedd pawb yn trio fel canu hefo'i gilydd ar FaceTime? Swn i'n lyfio trio clywed Iest yn trio syncio fyny y baseline na hefo. Gybryn. Dim dyna pam dych chi yma. Dych chi yma am digital recreations o'r Muppets Christmas Carol. Dych chi yma am lleisiau i gadw diddordeb chi fynd tra bod chi'n golchi llestri neu whatever. Mae'r haglediad yn ôl. Da ni'n kind of siarad am tech weithiau. Ni definitely siarad am ffilms di ddim. Mae hi'n spooky season, so da ni di gwachio unwaith eto, oedd hi'n desperate, pawb yn textio bore di mercher yn mynd, hi guys, da ni di trefnu ffilm, a wedyn lot o emojis gyda fi mynd, oh, no, sorry. Ac oedd gyda i noson o symach i'n efo amser i watchad o. So, athi bach o Bryn's Choice. Well, okay. Wel, Iest ydi roi'r rhest. By video. Iest ydi roi bach o'r rhest. Ond kind of, yr rhestr oedd pethau fel, quite military, oedd ti di roi di, oedd y thema. Naci, sheriffs. American sheriffs. Sheriffs, yeah. Predator and Space Sheriff. Yeah, Predator and Sheriffs. Ond nath Bryn roi heads up yn mynd, gan i watched Fright Night. Ac o'n i just fel, oh, cool, yr un efo Colin Farrell. A McLovin. Like, no. Ac David Tennant. Did David Tennant ddim yn y trailers i hwnna? Oes na Fright Night 2 a mae David Tennant yn hwnna? Mae o'n fod i cymeriad Roddy McDowell. Peter Vincent. Oh! Yeah. Okay, sorry randawyr, nes i just cael brain melt fanna. Well, one sec. Yeah. So nathon ni watched 1985's Fright Night. Oedd yn Shite Night. Ond... Dwi eitha siwr mae'n superfans o'r ffilm yma allan yna de. Dwi'n gallu gweld, pam bod... Cos oedd o fel, o ti'n gallu gweld, so mae hwn yr un flwyddyn a Back to the Future. A ti yn gweld pob un... like building block o like 80s cinema yn y ddau. Yeah. So mae'n gweithio am Back to the Future heb fod yn creepy. Dwi'n gwybod bod Fright Night. I fod yn creepy, bear with. Heb fod yn sglyfu ta. Yeah. Ond... Mae'r cyfarwyddau pyn bach yn well. Mae'r pacing braidd yn well. Mae'r casting... bobl sydd yn checks notes 28 i fod yn teens Mae'r beth yna fo John Mulaney yn neud fatha movie pitch meeting a bit yn un o'i sioia fo'n sôn amdan yr Back to the Future
mynd amdano dweud, we got this guy, right, and he's, his best friend, get this, he's a teenager, his best friend is a disgraced nuclear physicist. What? Yeah. So yr un sort of syniad yna, dyma'n esbonio pam bod yr hogyn ifanc ma yn ffrindiau efo... Ti'n angen esbonio fel? Ti just cymryd o? Ti just cymryd o fel? Yeah, fine. Yeah. A be arall yn ei licio mae'n a bit yn diwedd lle mae'n dweud, will that work? Said, well, we've been following, everything's been going on movie rules so far, and it seems to be working. Mae Fright Night yn gweithio ar lot o... Mae'r effects, budget yn spectacular. I mean, mae gwachod practical effects work yn just gwneud fi deimlo'n hapus. Mae'r smoke machine yn gweithio overtime yna. Just yn bersonol. Lyfio gwachio hwnna. Drwan ta, mi neidiwn ni fewn i y newyddion ar agenda. Mae hydref y phoeni, big fans, mae hwnna'n dod. Ond, hoffwn ni gyfaddau straight up bod fi wedi gwylio Fright Night ar 1.5 speed. Fel person nath astudio ffilms yn y coleg, mae hwnna'n sacrilegious. Ond, get this. Mae actually yn ffilm loads gwell pan ti'n gwachod ar 1.5, cos mae'r pacing yn ofnadwy. A mae'r music Muppet Show tu ôl iddo fo tra maen nhw'n mynd fel un. Mae pob scene... Nes i watchad o as God intended, Sioned. A wyt ti'n teimlo bod y disco scene, a dwi'n gofyn i bobl fynd ar YouTube just i watchad the Vampire in the Disco scene, oedd watchad hwnna ar 1.5 speed dal ddim digon fast. Oedd yn ormod. Sa ti hyd torri hwnna allan o'r ffilm yn gyfan gwbl. Mi nes i hefyd wasgu'r bottom skip forward 10 seconds. Fi'n really sorry, Mo. Nes siwr yn agos i'r diwedd yn ei fatha, mae bron yn handwyn hanner nos, gyda'i 5 munud ar ôl. Dylsyn ni wedi watched The Vavitch. Achos wedyn, so fo ddim yn ffilm di ddim, ond swn i wedi cael esgus, achos o'n i'n deud wrth pawb, dwi isio gwachod scary stuff, dwi isio gwachod your A24 horror films, right? Robert Eggers, mae pob trailer dwi'n gwachod fel, oh my god, mae hwnna'n edrych yn amazing. Ond dwi gormod o gachgu, dwi actually gormod o gachgu watchod na. Achos di horror ddim yn genre dwi'n really mwynhau. Ond dwi'n... mwyaf mae'r byd yn mynd yn waith, y mwyaf dwi actually, chos, a fel, oedd gwachod The Pope's Exorcist, fel nathon ni priodi. Oedd hwnna efo Russell Crowe, I mean, oedd hwnna'n ei a Vespas yn ei peth yn well. Mae fel y glorian. Mae hwnna'n genre yn ei hun, fatha... Pwy oedd ydi Iestyn yn gyrru links i fi i upcoming Pope's Exorcist 2 project. A ni fel, stopia codi gobeithio'n fi. Doedd nhw yn diwedd Pope's Exorcist bod y 196 o'r locations ma. Ac oedd nhw'n gorau mynd ar daith. A Pope's Exorcist. A ti'n teimlo dwi'n setio fan 196 o sequels. I mean, so fo'n gallu rhedeg fel daytime. Ti'n gwybod fel, Father Brown Investigates? Il Padre, Russell Crowe, Investigates. Investigates. I iro olwynion y sioe, i fynd â ni tuag at newyddion, i fynd â ni tuag at spooky season. Investigates. Mae'n ti sgwennu fel awr mewn police notebook. Pai! Rhain i chi sy'n gwrando, sydd ddim ar yr OnlyFans. Mae gen Bryn notebook sy'n edrych o'r rhai bach na mae police yn cario on top pocket. No, a wan mae'n sgwennu lawr pob beth dwi'n deud, a mae'n really creepy. Yes. A mae gen efo pull o shit di, a dyle fo just deud heddlu ar un ochr, a so ti'n edrych fel full on. You have the right to remain silent. Anything you say can and will be used against you. Everything you say can and will be used against you. Ti'n cofio hwn fel bod wedi digwydd i ti, Bryn? Be?
Di cael dy arestio neu ti just yn ymarfer Bryn of the Bar ar hyn o bryd? Siarad, dwi'n mainlinio police procedures. Yn ystod y pandemig, nes i watcha... Line of duty is my life. Nagi. Nes i watcha Law and Order i gyd. American di hwnna, dyn nhw'n deud rhywbeth gwahanol fyna. Mwy na lain yn beth. Ond, nes i watcha, dwi'n meddwl fatha'r OG Law and Order. Dwi'n meddwl Law and Order i gyd. Law and Order, SVU, criminal intent. Be mae hynna hyd yn oed yn meddwl? Law and Order UK. Mae gen i fywyd ti allan. Law and Order, Sports Utility Vehicle. Sports, yeah. So nath Paul Shear neud cyfres o'r enw NTSF SUV LAPD. A ddo just oedd pisteg o'r whole fatha genre yna. A mi o'n really funny. Gwneud y gwaith caled i ni gyd. Beth am i ni bwziau? Croeso i spooky season. Na hwnna mae'n gweithio. Iestyn, ti'n edrych fel bod ti'n rhywbeth y ddwylo yn evil. Hold on. Coming in hot. Na, da ni'n mynd draw i Llundain. Mae gen Bryn spooky can. Gyda'i tal o mis dwytha cania o Vocation Brewery's Life and Death IPA. Nice. A dwi'n siŵr nes i joke Powell and Pressburger llynydd. Beth yw amser. Beth sy'n digwydd ta, Bryn? So, cer ni trwy ddefo ta? Life and Death IPA. So hwn di'r unig joke o mis dwytha, a oedd o ffynnu trwy dwytha. Dwi'n joio fo tro meto. A full-bodied, bold and flavorful IPA with bursts of tropical aromas. Yep. Delicate floral notes. Yep. And piney finish. Bryn, mae gen ti piney finish. So dwi'n... Cari be? Tasting notes, hoppy, tropical, citrusy. Just fel Bryn. Bryn, so hoppy. So troppy. So hoppy, so tropical. Gwanta Iest, oedd y ti yn rhywbeth y ddwylo fanna? Dwi gyda fi lwyth o'r ei... Talking of tropical. Clwb Tropica, Tiny Rebel. Gyda fi lwyth o heina. O'n i'n mynd i fynd yn ôl i gael yr Palestinian larges, ond dwi wedi bod yn Llanrug ers yna. Ys gyda ni co-op yn dre. So mae gyda fi Pyramid of Heaven o'r Delhi. Dyla hwn di cael ei yfad yn ystod yr Gods of Egypt. Ond, I can't read it. I can't see it. Mae'r contrast rhwng yr oren ar y cefn a'r gwyn yn na fo. Design pert ond unusable. Pyramid of Heaven is a Keller beer, meaning a cellar beer brewed in collaboration with our good friends of the Runway Brewery in Stockport. We brewed this German-style rustic lager with a British grains and hops, including a proportion of flakes spelled from the northeast, hopped with Sovereign in the kettle, and then gently dry hopped with Opus. Wedi ei fragu yng Nghysgodion y mynyddoedd a Cawel y Moch. Iechyd da. Stunning. Iechyd da. A beth y cwmni ta? Hwn ydi Wild Horse o Llandudno. Yeah. So, newydd, mae gen nhw tri o'r ei newydd oherwydd mae hi'n Oktoberfest type thing, yeah. Hence a Keller beer. Yes. Yeah. So, it's very nice. It's good, yeah. It's good, yeah. Ja! Wunderbar! Play ding dong. Wunderbar! Just fi di hwnna. Rwy'n arth i gotcha Eurovision. Please, gwachwch Eurovision. A wedyn pan dwi'n gweiddi play ding dong. Ja. Ti di watcha da? O, nes i watcha da. O'n i'n meddwl the visual effects yn gret nhw. Okay, guys. Live effects. Live on stage effects. Oedd nhw overlaid. Yeah. Nice. Enwedig y bit lle oedd fatha rhyw video game. Hwna'n awesome. Dwi'n cedi dylse pawb watched Eurovision unwaith y flwyddyn. It's just am dan. Mond hynna faith mae mlaen sti.
Yn ti Sioned, mae'n Eurovision bob wsos. Yn i'n fast forwardio trwy'r bits lle mae Israel yn efo. Plus 10 seconds. Croeso i beth gen ti Sioned? Posh Drink Month. Care of Aldi. Cyfaill gwaith fan Wilwr. So, bws fy ngŵr yw hwn. Bws fy ngŵr. Bws y gŵr. Sioned, pan ysdi brodi fo ma, bob dim oedd gyda fo'n dod yn beth a ti hefyd. So, mae gen ni Aberfalls, proper gin pawb, ac y sylwch chi, da ni mond wedi cael ers cwpl o busnosau. Mae quite a substantial amount. Mae plant di bod wrth i'r ymwneud barod. Gwrandwch? So, sŵn da, ond byd fyddai'n agor, obviously agor drinks ar mic, greu hanes o hyn. Dwi'n agor Fever Tree Aromatic Tonic, refreshingly light. So, wysioch? Oh, we good. Hey! Yes! So, hold on. ASMR. So, Aberfalls actually ydy'r rifin nesa yn y White House Falls series. Yes. Mae Jerry Butler yn mynd i Aberystwyth ar ei wyliau yn trechio bod y cyngor sir yn cael ei cymryd drosodd gan terrorists. Yes, Bryn. So mae o'n gorau achub pob tra mynd ar ei wyliau. Aberdown. Aberystwyth has fallen. Aberystwyth has fallen. Hwna be, dio. Ond we got there yn y diwedd. Yeah. It's brilliant. Fan oedden ni'n mynd? Dwi'n gwybod, oedd y llwybyr. Coming next fall. Aber has fallen. Ond, dim byd am Aberystwyth yn y news. Well, oes, actually. Mae gen i ni newyddion amdan enwau Cymraeg yn cael ei newid. Iest, unwaith eto, amazing population o'r beth gen ni, yr notes. Dylen ni fod yn cyhoeddi fel hein fel collaborative notes i fel pawb sy'n eisiau join o fewn o just sgwennu stuff ar y diwedd a gweld beth da ni siarad amdan. Fydd o fel Wrong Burgundy, lle bobl just sgwennu unrhyw beth tra bod ni'n recordio, bys ni'n probably siarad amdano fo. No, Sianed, that's called streaming. So, top of the news, newyddion byr, dwi'n licio hyn, yes. Newyddion byr, a wedyn the bad boy, lot o newyddion. Apple confirms it has pulled controversial dating apps Tea and TeaOnHer from the App Store, because nath ni siarad amdan data breach really mawr a scary am hwnna couple o episodes yn ôl yn do. Dwi'n gwybod, does gen I ddim, achos dwi ddim wedi bod yn y dating app scene. Falle bod, dwi'n gwybod, Bryn, di hwnna ddim rhywbeth wyt ti'n ymhel a fo. Nope. Not for me. I mean, well, dwi'n meddwl bod am rei eraill ar gael. Ond, so ie, mae'n eigon, ac i ryw radd marchnad Apple ydy cael neud be maen nhw'n eisiau neud efo fo, so diolch, it's their ball, they can pick it up and go home. Wedi torri rheola, dwi'n cymryd ydy'r peth yna, ond... Ie, mae'n amlwg, mae'r data sy'n golli yn di cael effaith mawr ar bywyd o pobl, so mae o'n Apple hefyd i'n licio lot o beth yw'r gair dwi'n licio'r controversy neu deim fo'r App Store, chos mwy o controversy yn digwydd, mwy o sylw mae pobl talu fo, mwy o pobl mynd eich bod talu 30% i Apple pob tro, ddim y peth gorau. Ond oedd yr app yn trio gorau gweithio, obviously mae yna wastad financial concerns efo pawb sy'n launch app, ond yn trio dod nôl ar syniad ma o rhwydwaith o bobl yn watcha cefn a'i gilydd diogelwch a stuff, ond mae hwnna just i ddod o creu networks ti'n modd i feddwl o fel actual creu real world networks o bobl sy'n nabod bobl, a mae hwnna'n job anodd, dwi'n gwybod i lot o bobl nerfus unig mewn dinasoedd newydd, ond y trio ail greu hwnna, ond y problem huge ydy dydy dy data di ddim yn saff anyway, a pan ti'n iwsio fo i fel apps fel hyn ti'n goffod identifio bobl, ti'n gorau rhoid
data sydd yn personally identifio a like name and shame app ydyn nhw. A hefyd, i raddau hefyd o rhywbeth eich bach yn controversial efo nhw ydy'r ffaith bod, dwi'n siŵr bod bach yn distaw, yr syniad yma o dos a ddim due process, dos a ddim fath o appeals process yn y peth ma. Efo'r App Store neu efo app i hun? Efo'r app i hun. Just trio ail-greu y teimlad o, achos, ti'n pan ma ti'n, oh my god, dylwydw, slawer dydd, pan ma ti'n y coleg, a dwi'n cofio, ar ôl gadael coleg, pan byddwn ni yn y bybl bach yn Caerdydd, dwi'n cofio ffrind yn dod ata fi yn deud, swn i'n licio cwrdd ar rywun, pwy wyt ti'n nabod, wyt ti'n, like to say, guys, nasi, rhoi dy feelers allan, cyflwyno hi i ffrind i fy anwylwyr, a wedyn, like, 5 mlynedd wedyn nath nhw'n prodi, mae'n gen nhw 2 blant. A dyn nhw di enwyn o'r plant ar ddol di? Could not care less. Dyn nhw. Pan o'n i'n rei feelers fi allan, o'n i'n cael slap. Yeah, oedd y police oedd y police di dweud Mr Lloyd sgwennu enw ti yn ei notebook o fel Mr Lloyd you can't do that here. This is the library who talked about this. Ond dyna beth yr syniad o, a mae'n mor hawdd i ni ddeud, falle bod o'n haws o fewn y gymuned Gymraeg, lle ti'n kind of gwybod o nabod bobl sy'n nabod bobl. A dwi'n cofio meddwl fel, dyna pam, o'n i ddim yn y genhedlaeth i fynd am online dating neu ffeindio'ch gilydd, ond nath o gweithio yn amazing, ti'n fod yn mrawd wedi cwrdd o'i wraig o, trwyddo fo, jyst rhoi ti mewn cysylltiad efo bobl, ond genuinely, ti'n clywed bach o fel, dim pushback, fel mwy o reclamation, fel er enghraifft bobl o cymunedau asiaidd yn mynd, mae yna gymaint o fel, enw drwg ar fel arranged marriages, ond maen nhw'n deud, fel, be di oedd mostly ydi, just cyflwyno i ti bobl wyt ti'n gwybod i hanes, like, di rhieni ti ddim yn mynd i actively setio ti fyny hefo rwy'n like, maen nhw'n gwybod sy'n like, y networks bach allan, ti'n mynd i fel, dwi'n bo? Dwi'n ffrind i fi dweud, y proses ydy, ti'n dweud, oce, dwi'n licio'r person yma, mae rhieni fo wedyn cael touch efo rhieni hi, a dweud, hei, fysa ni licio bod y ddau ni'n gallu cwrdd i gilydd, fysa ni seti yna i fyny fath o beth, so dwi'n ddim yn fatha'n, mi'n neud i brodi y person yma. Ddim dyna di'r pwrpas y Royal Welsh. Hwna di... Gwm o Jack yn Iest? Ond y peth ydy... Dwi erioed i bod. Na'r whole point ydy... Sa ti'n mynd licio fo, Iest? Diffyg ar diffyg ar gwall ac yr methu creu cysylltiad cymdeithasol ac i ryw radd mae'r wedi ychwanegu'r distance a hefyd wedyn yn trio datrys y problem a dwi'n fatha, well, actually na dos a ddim fatha hubs cymdeithasol, dos a ddim fatha a third spaces issue pawb so ma'na 2 peth so ma'na channel 2 channel dwi yn swn i ddim mega awgrymu a un swn i yn so ma'na channel yn The Financial Diet ar YouTube a mae hi basically yn American entrepreneur lady, ond mae hi basically, mae gen hi real ymgyrch i gael menywod yn benodol, ond pawb yn gyffredinol, i fod mwy financially literate. Mae bobl yn poeni am eu croen nhw, mae bobl yn poeni am eu pwysa nhw, ond dyn nhw ddim actually yn poeni am planio pensions nhw, neu dyn nhw ddim actually yn poeni am fel y stuff sydd yn mynd i roi bywyd gwell i ti. Sortio allan, wyt ti'n talu gormod o dre. Y stuff yna sydd actively neu... A mae hi newydd sgwennu llyfr diddorol iawn o'r enw Having Friends Over. A literally, fel, chos mae hi'n millennial, Chelsea Fagan, dwi'n credu di enw hi. A mae hi'n fel lovely gwyneb, mae wedi cael boat... Mae obviously, like, 36, mae'n shiny a mae'n cael pwynedd, ond mae'n rhoi yr ora ma o fel hyder drosodd. So, na i watched hi, efo pinch o halen. Ond llyfr ma,
having friends over, dwi'n mynd gwrs na just in America, dio, a mae fel, newedig efo millennials, mae na ofn, a dwi'n gweld o'n hun ac yn ffrindiau fi, mae na ofn i wahodd bobl fewn i dy dyd i, achos bod o'n digon da, neu bod ti ddim yn gallu cwcio digon da, a ti ddim yn gallu cynnig profiad lyflu i bobl. Dwi'n cofio, yn tu ni, pan ma'n i'n tyfu fyny, wastad bobl yn doheibio, drwy'r amser. Falle bod y sefyllfa'n wahanol fan hyn yn Gaerdydd. Mae lot o ffrindiau fi, gen nhw plant bach, mae gennau falle 3, 4, 4 ffrind, agos yma, a mae pawb yn sort of spread out, a ti'n byth quite yn siŵr pryd wyt ti'n mynd i allu dal fyny efo bobl, a dyn nhw'n di dod yn TV ers, 2 flynedd? Yeah. Achos bod fi ddim wedi gwahodd bobl, achos dwi'n methu cwcio, dwi'n methu neud o. A mae'r llyfr yma i basically deud, da ni angen ail-adeiladu. Dyna sydd wyt ti'n cael resilience mewn cymuned. Yeah. A resilience... Wel, sydd cael cymuned. Ie, i beidio dibynnu ar online validation, ti angen roed y gwaith fewn i adeiladu. A just, ti'n mo be, dwi'n ffeindio bod reidio bike yn neud hwnna. Massively. Mae llythrenol just peidio bod mewn car. Yeah. Mae just cerdded o gwmpas, beicio o gwmpas, deud hello with Mrs Lollipop. Y channel arall yn eisiau deud oedd Shell Bizzle, yn anffodus, dwi'n cedi, mae'n hangover o'r internet cynnar, dwi'n cedi ar YouTube Shell Bizzle, a mae'n fel 4E ar y diwedd. A just Shelby rhywbeth di enw hi, a mae hi'n eto Americanes, really hyderus, yn yr union o'r un ffordd, ond dod o'r ochr arall, ond dod ochr sustainability mae hi, a mae hi just fel, y ffordd wyt ti'n gallu adeiladu gwydnwch a sustainability ydy, mae hi'n deud, mae hi'n ymgyrchu ydy planet a cymuned, mae'n deud, ti'n mynd gallu cael un heb y llall. So mae'n deud fel, wyt ti angen mynd allan a prynu rhywbeth, neu wyt ti genuinely'n gallu buck up your ideas millennial, a mynd i gynocio ar y person drws nes, ti'r person drws nes a dweud, oes gennych chi stepled y. A ti'n adeiladu siarad efo bobl. A dwi'n mwyn gwybod os di hwnna'n cenhedlaeth ni thing? Well, neu ydy o'n post-Covid thing? Neu ydy o'n symptom o'r ongoing... Lots o bob dim, really, dydy. Sorry, dwi di really mwydro hwnna. Doedd o'n really taro fi fel flip. Dwi'n mynd... Well, dwi di ffintio fo one. Dwi'n mynd gwahodd bobl na. Dwi'n mynd... Da ni'n mynd i third spaces. Pwy sy'n mynd i... Dwi'n mynd gael chance i fynd i pub. Like, pub? Mae pubs yn gai. Wyt ti'n dweud da ni'n mynd cael chance mynd i third base? Dyna ti'n... Be dys di? Third spaces. O'n i wedi bod yn darllen yr sgwrs ma mewn ffordd holl o wrong. O'n i wedi roed y feelers allan yna. Roed y feelers allan ta. Dwi'n siŵr sa ti'n dod efo fel criw bach ohonych chi'n dod at eich gilydd i roed y goriadau yn y fywlen. Dwi'n meddwl da chi angen symud i rola bach o Gaernarfon, really, de. So, mae hyn yn un peth ac so dwi wedi ffindio wan y swydd newydd wan, dwi'n nôl y swyddfa 4 diwrnod yr wsos. Ti sy'n designio ballroom Donald Trump, ie? Ie. Okay, cool. Ie. So dwi'n mynd 4 gwaith yr wsos i'r swyddfa, chys mae fanna dyn ni lle actually gweithio ar y design. It's going to be great, folks. No one's going to have seen a ballroom like this. It's going to be huge. Much like me, I'm huge. Everybody says it. They say Mr. Trump, Mr. President. They're very respectful. The people who talk to me. They say Mr. President, you should have a ballroom because you want to host huge parties. Have all these people come and tell you how great you are. The toilet guys. And I say to the world leaders, I say, come have a ball in my house. Hey, it's my house. Mae o'n invite bobl draw. Indeed. Yes. Mae o'n invite bobl draw. Mae o'n not allowed third space for. People want to come and tell me how great I am, and I want to have a big room so people can stand in it and tell me how great I am. Amazing. Thank you, everyone. Sorry, da ni di completely crasho pe bynnag item. Oedd y ti siarad am gwaith? Yeah, so ti'n goffo mynd i'r swyddfa? It's so great. Ond oedd o'n bach eto gorfod bod rownd pobl
sort of 9 tan 5 bob. A so ges i eitha moment bach eitha ffynnu dod o blaen. Lle oedd hi'n 8:00 y bora, o'n i'n y caffe bach ni, lle coffi bar ni. Ac oedd y boi yr tol y coffi bar, oedd eisiau, fel sort of hanna tiwnio mewn i'r music oedd y chwarae, oedd o fatha The Smiths, a wedyn oedd gen ti Pink Floyd, a wedyn gen ti Radiohead, a coia, mae hi'n 8:00 y bora ar bora di llun, a ni fatha, so eisiau fatha, ar ôl i'r Radiohead orffan, eisiau fyny, a just, ac oedd o'n i gyfeillion yna, efo pobl yn gweithio fo. A dwi'n gwrando music ma, a haid i'n eitha, amser yma, dwi'n gorau teimlo ma fi'n gorau gofyn, wyt ti'n oce? A i gyd, oedd just cael moments bach fanna, ac oedd yn creu laff bach da fanna. Bore di llun, dwi'n teimlo. Bore di llun, a ti'n teimlo, mae pethau fel yna, jyst yn cael eto'r cysylltiad na, bod chdi ddim yn... O'r syniad os ti eisiau siarad o'r un, ti'n mynd i desg o siarad o'r fatha, be? Neu ti'n cael fatha'r moment lle ti'n fatha bumpio fewn yn y corridor a dweud, hei, hyn, ac eto jyst y syniad fel gwrdd bod o gwmpas pobl ac o'r siarad, a fel ti'n dweud, fatha'r trydydd spaces ma, so lle chdi arfer mynd i'r tafarn neu'r capal neu'r cor neu just yr clwb lleol, mae'r costan, obviously, ddim di fyny, a mae bywyd am mynd yn mwy brysur, mae just gallu creu'r amser ma. Mae'n luxury di ond lle mae capitalism yn cael ni gyd yn just fel ar y treadmill trwy'r amser, a ti just ddim fel, sgynnau ddim amser i gael bobl... Ti'n meddwl be? Adduned tymor newydd. Right? Cyndolig, fi'n mynd gael bobl draw. Fi'n mynd gael bobl draw. Ydym chi? Fes chi'n mynd gael dod? And like, normal, nice normal bobl draw. Sa'ch ti'n gadael ni? Mae Iest yn gadael ni fynd drwy'n di tu fo. Mae Iest yn greu. Iest yn hostio parti dolyg ni bobl. Fel yma hi Gaernarfon, fuck it. Like, mae rhan yn y fi'n deud, dylen ni recordio Na. y parti dolyg. Yn y black. Yn y black. Like, na I ddod a little microphone thing fi, bydd o'n greu. Fydd o'n gofyd early days, o'n i'n arfer experimentio. Mae bryd fel, dwi off-duty, mae hwn off the record. Hwn off the record. Dyma pryd mae'r gwirionio hwnna, gwirionio fi fod. So hwnna... Small news. Small news oedd hwnna, ie? Small news. Di troi ni fewn i podlediad dewr. A mae hwnna ond di cymeryd oedd 30 munud. Paid. Apelio datamap.gov.wales Iest, o ti di roed hwnna, prosiect Mapio Cymru. Ie, mae'n ofni i enwa Cymraeg diflannu ar ardaloedd, herwydd fod pethau ar maps a falle yn cael ei reid i fewn yn Saesneg. Mae hen bryd i pethau Cymraeg cael ei reid i fewn yn lle nhw, so be mae y Llywodraeth wedi wneud ydi sefydlu gwefan, lle mae pawb yn gallu rhoi yr enwa maen nhw'n gwybod amdan yn ardal nhw eu hunan, lle ddechad ydi lot o bobl ddim yn gwybod, fatha, wel, enw'r ardal yma ydi Talamignydd bach, neu be bynnag yn efo. A dyna pam mae'r wyddfa wan di cael ei disgrifio fel mynydd face. Ok. Nath yr Gen Alphas jumpio fewn yn o'n so, ie. Just gerwch chi datamap.gov.wales neu mapdata.llyw.cymru. Ie, na hwnnw. Mae enwau ceia mor cool. Please, hwnna. Cai mawr. Cai Taros yn Croeslan. Gynna ni Cai Tatws. Cai Big. Cai Canol. Cai Pella. Cai Canol. Cai Drws. Cai Islwyn. Ond ti ydi Islwyn. Sorry. Sydd dros hwnna. Sorry. O'n i'n meddwl just disgwyl o siarad i methu yna. Ti eisiau gwybod beth yn digwydd yn brain fi? O'n i'n cael absolute amser amazing yn cofio enwau cia ffarm mam dad. Ac o'n i'n just fel, oh god, swell gan i bod fanna. So ni'n cael bobl draw wedyn. So bobl yn gallu draw i'r cei. Anyway. A dwi wedi zoomio fewn i map o fel Machynllaeth yn enw, dwi fel, anyway, come on, Sioned, concentrate. Mae gen i ni show i wneud, for God's sake. News, mwy o news. Ydych chi eisiau wneud? Cai top a cai gwylod. Cai dy geg.
That's the one. Sorry. That's the one. Mean. Iestyn, so well gen ti wneud news, neu so well gen ti wneud OS 26? Wel, dwi'n meddwl bod wedi gael ymlaen quick news. Ni'n neud brief overview o rei o'r pethau, enwedig y pethau Cymraeg. Ond fod pwy arall sydd yn cyhoeddi'r newyddion Cymraeg. Mwy o newyddion Cymraeg. Mae'r AWS outage yn quite funny, achos, yes, ti wedi rhoi erthigol Tech Radar, Amazon Web Services outage, the 9 weirdest things that happened when the huge AWS outage broke the internet, right? A mae'n really funny, achos top story ar hwn ydi, the AWS outage gave many cloud engineers and IT departments a sleepless night, but there was also the case for some owners of 8 Sleeps smart beds. The company's pod, which you can buy as a mattress or a full bed with a base, is an internet-connected bed, so it can track biometric data and control its temperature. But that feature went horribly wrong for many owners. It would be great if my bed wasn't stuck in an inclined position due to the AWS outage. Come on now. Early adopter Alex Brown said the back-end outage means I'm sleeping in a sauna. So awesome. Just like fuck. Fucking plug again. Amazing. Amazon.com turned into a gallery of dogs. Starbucks fans were burnt by the experience. Wordle and Duolingo fans threatened to riot. Airline passengers lost check-in info and seat reservations. Mae'n quite serious, actually. Even school exams were delayed. Achos many teachers in the US use Canvas, an online teaching aid. Bank transfers disappeared. Fucking terrifying. Lloyd's Bank a HMRC ath nhw lawr. Point all asking anybody. Overall, people discovered they actually love internet nowadays. They just have to, many who didn't have crucial tasks that relied on Amazon's cloud backbone. It was a reminder that actually life can be better with less internet. Mae wers mawr I pawb fydda paidiwch at dibynnu ar Amazon, for God's sake. Mae waith na hynna I ryw like Amazon ydy'r internet. So, un o'r... So mae Amazon wedi splitio'r byd I fewn I mwyn I regions. Os beth ti'n gallu neud ydi talu I dy app fod mewn mwy na un region. A so beth gwyddoedd ydi, yr US East 1, dwi'n meddwl athi lawr. A hwnna di fatha'r... just DNS bloody fucking issue, stupid o ddo. Ag y peth ydi, os ti wedyn di talu I dy app fod yn mwy na un region, oeddech ti'n oce. So be mae'n y pwyntio I ydi bod I pobl ddim yn dall be mae'r cloud yn ddau. Ond i'n dweud, ni just rhaid mewn un region yn Amazon, a dyna ni, da ni'n gorau poen amdano fo. Na ti'n gorau dewis mwy na un bloody region, I ddim yn gallu mynd dros y byd I gyd, fel bod ti'n gallu cael y coverage trwy'r amser. Ti'n chipio allan ac yn iwsio fo wrong, mae'n mynd I fynd yn wrong, chos dyna, mae'n fatha, dychmygu fod ti'n, da ni'n rhaid mewn un data center yn Telecity yn ganol Llundain, a mae'r link I Telecity mynd, ond wrth gwrs mae'r thing yn mynd I sodding stopio gweithio. So Bryn di gallu fixtures, deithio nhw be'n neud yn iawn. Ond maen nhw'n gwybod, hyn ydy'r problem, mae pobl gwybod, maen nhw'n just yn fucking cheap, a bod yn muppet. Talu I bobl gallu rhoi gwely nhw nôl lawr. A falle switcho'r heater off. Just... pam ti angen internet-enabled sodding gwely? Cos wyt ti'n, like, maen nhw fel Iestyn taken to the extreme. Iestyn fel, sbio cool di hwn? That's a cool toy. Mae Iestyn yn gwybod y well. Dwi'n gwybod bod Iestyn yn gwybod yn well. A hyn oed, os ddim, mae Shari'n gwybod yn well. Wel, mae Shari'n... So mae'n dweud, be ffwc di hwnna? Ie, be ffwc di hwnna? Mae'n ysdi wario hwnna? Get out. Ond fel internet-enabled gwely. Bach cool. So pan ti'n dod a fel girlfriend ti'n ôl a chi'n gwachod like spooky movies anna fo yn 1985, ti'n gallu mynd, sbia, gyfi just textio gwely fi. Ti'n mo? Amazing.
Okay. Dwi ddim o blaid internet-enabled beds. Mae pawb yn gwybod hyn. Mae'r toaster fi efo fucking app iddo fo. Mi oedd y washing machine, o'n i'n angen washing machine newydd, ac oedd yn bygwth i fod deud, would you like an internet-enabled washing machine? Ac o'n i fel, na. Dwi'n prynu eisiau. Mae yna botwm sy'n deud AI wash, a dwi'n edrych yn efo fel, beth sy'n mynd i ddod allan? Ydy ys loads o mwy o ddwylo mynd i fod ar jumpers fi pan mae hwn yn dod allan. Na, mae'n oce, mae jyst yn, diolch yn AI, mae jyst yn fel pwyso, mae jyst yn pwyso'r golch, a mae'n rhoi exactly rai hyn iawn o ddŵr yn y fo. O'na rhywun... False alarm. O'na rhywun ar LinkedIn yn sôn o dda, gwni just stopio iwsio'r term AI ar pob dim. Chyn nhw fucking stupid, a nhw'n nadu y gwaith calad i actually cael i'r pwynt lle dyn ni actually yn gallu adeiladu rhywbeth genuine AI, os dyn ni yn gallu bildio'r fath beth. Mae o'n just, o'n i'n sôn, mae'n neud sens i fi, chys beth i actually sôn amdano fo yma di, a mae'r algorithm yn involved. So mae'r thing yn dweud, nes i'n bwyso fo, dwi'n gwybod beth i'r ratio un i'r llall. Dwi'n mynd intelligent yn neud hynna, mae'n just yn gweithio... So mae'n just yn... Dwi wastad dwi'n gwybod yn deud y busnes ma o fel, nes i weld hwn ar Reel neu, nes i gweld hwnna ar YouTube Shorts. O'na PhD candidate, ond dwi'n siŵr PhD yn bech waith, ac oedd hi just yn deud, mae'r quotes AI bubble yn dod yn y ffaith bod AIs yn dibynnu ar data humans ar yr internet mwyn hyfforddi, mwyn gwella, mwyn cynyddu effeithlonrwydd y model, a beth sy'n digwydd Bryn? Da ni'n creu cynnwys efo fo sydd wedi creu bwyta fewn iddo fo. Mae fel human centipede of knowledge. So o'n i'n deud hyn neu o, ti'n cael ei sgwennu sgript ar gyfer, ti'n deud, dyma fo yr sgript o Law and Order i gyd, sgwenna episod o Law and Order i fi, a be mae'n mynd i ti'n cymryd average o hyn i gyd, creu rhywbeth yn y canol. Wedyn ti'n deud, a dyma hwnna mynd yn ôl fewn i'r bast ato, dwi'n gret. Ti'n edrych arall, mae'n mynd i fynd i'n y canol a creu union yr unig peth eto. A wedyn erbyn y diwedd, be gyn ti, bydd one standard deviation i bob ochr, just yr bullshit mae'r AI di creu i hyn. Mae'n intriguing, fyddi am hwnna. Quick news, wish. I fynd efo hwnna, gawn ni ddeud amdan yr model Cymraeg newydd sy'n dod allan gan Prifysgol Bangor. Go. Da ni'n siarad digon am y ganolfan yna. Mae Prifysgol Llundain, Nvidia a Prifysgol Bangor wedi mynd o'i gilydd. Maen nhw wedi creu LLM mawr yn defnyddio, is yn bardd yr supercomputer massive Nvidia sydd yn neud model sydd yn fwy compatible efo'r Gymraeg. Fod, dwi'n meddwl fod y Llywodraeth di wneud rhyw deal efo ChatGPT ar gyfer treinio'r data Cymru. Ond mae hwn yn fwy specific lle maen nhw wedi cyfieithu lot o stoff. Mae Prifysgol Bangor di bod yn fel, am fod o beth dwi'n lallt, mae gath Prifysgol Bangor, Canolfan Bedwyr, dim se i fewn yn yr un OpenAI a'r Llywodraeth. Probably not. Shocking. As in, dim shocking o gwbl, so dwi'n cymryd... Pam sy'n ni gadael yr experts yn technologiaeth? Literally, yr experts ar hyn. Dwi'n fod yn involved in the process. Pam bys ti eisiau So mae Griffith Prys, dwi'n meddwl, oedd yn arwain hwn yn Canolfan Bedwyr, a mae o'n dweud, y nod yw sicrhau bod y Gymraeg yn parhau i fod yn iaith fyw sy'n anadlu ac yn parhau ddatblygu gyda'r oes. Mae deallusrwydd artiffisial yn dangos potensial aruthrol i helpu gyda chafael a Gymraeg fel ail iaith yn ogystal a gallwch i siaradwyr brodorol i wella ei sgiliau iaith. So, mae bob tro di siarad amdan Cymraeg fod ar ôl i amdan, so efo stwff yn wedig efo pan fydd iOS review chdi o'r dy ffôn yn dod i fyny munud. So, i rywbeth mae'n rili peth da fod Canolfan Bedwyr wedi partneru fyny efo Prifysgol mewn Llundain a Nvidia i wneud yn siŵr fod na dataset call ar gyfer Cymraeg. Dwi'n siŵr os ti'n gallu lawrwytho fo eto,
Ond os di rhywun, am fod dwi di downloadio Llama ydi enw fo. Na i ffeindio allan beth enw'r thing. Ti'n gallu rhedag LLM ar dy computers erbyn hyn. Os gen ti digon o RAM ar dy computer, dwi'n rhedag un bod o'n ar un fi. Ti'n gallu treulio fo'r stwff ti heb bod o'n... Mae'n lleol. Yr un peth a mae ti'n gallu rhedeg rei sy'n specific ar gyfer addasu lluniau a falle. Ond mae hwn yn specifically yn large language model, so chat bot thing ydi o. Ond fod o ddim yn mynd allan off the computer di. A mae'n un eitha da yn rhedeg. Dwi eitha siŵr fod o'r gael ar Windows a Linux, ar Mac dwi'n rhedeg o. A wedyn ti'n llwytho fyny pa bynnag model ti di lawrlwytho, a mae'r un dwi di wneud, mae'n 20 gig, so un bach, sgynna fi, ond ti'n gallu dewis rhaid mwy. So dwi'n cymryd fe di lawrlwytho y model yma, am fod mae o gyd yn open source, a fe di'n gallu rhedeg, defnyddio hwn fatha jumping off point i wneud be bynnag arall ti isio. So, a fydd o i gyd ar gael am ddim, so ideal ar ôl. So be, mae'n lyflu cael newyddion so chwarae teg i Canolfan Bedwyr eto. Ac wrth gwrs fydden nhw gyd yn rhedeg ar yr data centres newydd yn Gaernarfon. Os di hwnna'n dod yn wir, am fod mae factory ffrodo oedd ni'n gael o fod i allan i Gaernarfon. Ac mae yna blaniau eraill wedi dod o blaen, lle oedden nhw isio agor o efo ni fatha Bluestone type o le. Ac o'n i'n meddwl, fysa hynna'n gweithio'n gret, am fod mae gen ti... Mae'n lleoliad mordd. Gen ti plas minnau drws nesa sydd yn neud hwylio, cynwio a bob dim ar y fennau. Ac os a'ch ti'n cael rhywle fatha Bluestone drws nesa iddo fo, ac yn nadu bobl rhag prynu tai yn yr ardal fatha ail gartra, fod nhw'n dod i aros mewn llefydd fel yna. Gret, ond mae hwn... Be gwyddodd i hwnna? Nath o ddisgyn drwad munud ola yn rhywbeth o stupid ola. So rwan, mae nhw'n cysidro rei data centres masif yna. Data centres. Ac be fydd yn hwnna, ond llwyth o GPUs yn rhedeg constantly. Cymryd y dŵr o'r fennau, cnesu fo gyd fyny. Ond... faint o jobs fysa hwnna'n gallu mynd i greu? Ffocin 10? Dwi'n bo. Lot i adeiladu fo. A chance ydi fe lot o'r penanwyr yn dod o'i ffwr i edrych ar ei ond y peth ydi, mae'r ffocin ardal yn disaster ar y funud. Ac mae o yn prime location. Dwi'n mynd dallt sut dydy pobl sy'n dod yma a efo pres mawr yn ei pocad, ddim yn mynd yna gweld fatha, sbia golygfa o'r fennau sgynnau o fyma, ac pa mor hyfryd di'r ardal. Ydy o'r lle gorau rei data centre really, os ti ar lannau'r fennau, mewn lle mor glws. Ydy hwnna the best use of resources. Sticio data centre. Ond y peth, ffordd mae Cyngor Gwynedd probably yn edrych ar fi, mae wedi bod yn wag ers blynyddoedd maith. A mae o'n ffocin wastraff o just lwyth o asbestos yn bob man. A hwnna di'r peth mi fydd... Os na lot o clirio fyny achos yr asbestos. A dyna eich pam fysa chdi yn cael ei tai yna. So, mae'r semi-industrial... oedd y clean-up ar gyfer Bluestone i park thing ma, hwnna oedd y gost mwyaf, dwi'n meddwl, yn hytrach na'r adeiladu. Lle sa ti'n gallu rhoi data centre yna heb gorau llai o fyny cymaint. Am fod be oedd o, factory gearboxes yn rhywbeth oedd o'r cynt. Brakes a stuff, So, a ti'n mae jyst yn ffocin anast ar y funud lle mae plant yn mynd yna i... Anadlu asbestos a joio hun. Veipio asbestos straight mewn i veins no. Veipio asbestos. Coming of age there. Episode title right fanna. Cherry flavoured vape. Cherry flavoured asbestos. Asbestos vapes. Anyway, dim downers. All good things. Okay. Newyddions. Da ni di wneud newyddions Cymraeg. Dwi'n falch. Mi skipio drwy ddod mi just skimio. Rhaid fod na. Apple's head of AI to leave from Meta.
Un peth da ni wedi siarad, mae gen i ddau beth sydd dal yn sort of lleol. Mae un y lleol i'r Bryn, sef fod Waymo, dyna di'r cwmni ceir sy'n dod i Llundain, a wedyn mae gen ti yr Armed Forces Veterans sy'n mynd i fod yr guinea pigs ar gyfer digital ID ni. Siarad, fydd na Waymo traffic. Sorry, golf clap. Ie, Bryn, watch allan. Rhaid ti cownio yr... Chi wedi gofyn am cownio? Just video. Just cownio, lle mae na ymgyrch yn San Francisco, lle mae activists sydd yn erbyn ceir, just yn sticio cones yn nhw ar ei bonnets nhw. Ac yn anffodus, mae o fel... Ti'n gwybod y bit yn Mitchells vs. The Machines, lle mae'r Mitchells vs. Machines 2, confirmed. Na, mae'n perfect fel na o, gallen nhw'n neud lle nhw ddim neud un arall. Dwi'n eisiau nhw'n neud un arall. They're doing it. Mae'n neud fi grio bob tro. Nid ydyn nhw'n eich ti'n hapus. O'n i'n mynd i ddeud, mae fel y bit yn Mitchells vs. Okay, mae na gin di bod lawr fan hyn. Mae Mitchells vs. The Machines, lle mae robots yn mynd, pig, dog, loaf of bread. Wrth trio gweld beth ydi fel ci nhw, really hyll no. Ti'n cownio y ceir ma, a mae'r cameras just fel, no idea be di hwn, no, just stopio gan y ffordd. Dwi'n gwybod na mae codes yn fel, ni stopio, mae hwn reit yn y ffordd fi, so na i stopio. Cones equal stopio. Ond wedyn mae'r person yn y call centre yn India sydd actually yn dreifio'r car. Yep. Wedyn maen nhw'n goffa trio symud o. So Bryn, self-driving cars yn dod i Llundain, the most notoriously traffic-friendly dinas yn y byd. Absolutely. Wel, da ni ond efo'r yr issue lle mae LTNs wedi symud traffic i'r off yr strydoedd gefn, sydd yn feddwl bod buses yn cymryd dros awr i fynd chwarter milltir. Mae'n gyd ti pobl ar yr line bikes sydd ddim yn talu sylw i'r highway code. Mae gyd ti mopeds. Dwi randomly ar London Cycling Reddit. Nes dwi di ymuno fo hwnna, bod fi roed ydi seiclo yn Llundain. Mae o'n amazing. Mae nhw just fel, mae yna camps amazing. Basically, mae pawb yn cysau cyclists ar line bikes, a mae pawb yn cysau cyclists really cyflym aggressive. Dwi wedi cael brodyr ag drosodd trwy croesi, chos, mae goliadau coch a zebra crossings, ond i ceir. Mae cyclists cael mynd lle bynnag maen nhw'n licio, hyn od ar y pafin. Ond y speedy dudes. A maen nhw yn, ac os ti yn efo'r audacity i gerdded ar y pafin, ti o'i flaen nhw, maen nhw'n canu'r gloch a dweud, get out the way. Ti'n mynd fod ar y fucking pafin. Dy hawl fraint, mae alwynion yn rhoi hawl i ti. Be di barn yr podlediad ar... Da ni'n gwybod, dwi wedi siarad am self-driving tech o blaen. Ni probably wedi. A dwi wedi bod yn rili flin amdano. O'n i'n gobeithio, erbyn i'r plant gorfod dysgu dreifio car, fysa ffocking bob un car yn dreifio i hyn. So dwi'n safio cannoedd ar gwersi, ond na... Dydy o ddim wedi dod yn wir, a dwi wedi gwario cannoedd ar y mab yn barod. Mach geni. Sut mae'n mynd? Mae di pasio theori. Hanner y battle. Ond, Along the lines o'r AWS outage na, os ydy dy weli di yn mynd yn fucked up pan mae rhywbeth yn mynd lawr, beth sydd yn digwydd pan wyt ti'n mynd... 70 miles an hour, self-driving car ar y motorway. Just a shit yna. Mae humans yn glitchy software yn ei hun. Dwi'n gwybod, dyn ni'n shite. Ond, dyn ni'n evolutionarily designed i trio aros yn fyw. Peth di, mae'r technoleg wedi gwella i'r pwynt lle mae'n bobl sy'n marw ar y lôn yn eitha isal anyway.
So mae'r technoleg, mae'r airbags, mae'r safety harnesses, mae gen ti bonnet a designs, so mae'r ceir sydd yn gwmpas yn mor saff a maen nhw'n mynd i bod ers oesodd, a fi fel ti'n dweud, mae humans yn efo fatha self-preservation syniad. Bod isio nhw. Be ydy'r broblem maen nhw'n ateb? Di liberatio pobl o'r tedium o gorfod siarad hefo bobl o socio-economic level gwahanol i chi. Dyna sut dwi'n gweld o. Dwi genuinely'n teimlo mae o'n fucking tech bros yn imposio i social anxiety nhw o goffod ymwneud hefo humans arall. Sticky, wet, blood bags humans arall. Mae o'n safio chdi o'r broblem na o gofyn yn brysur heno? Hei, gwranda, mae chatio fy drivers fan hyn yn loads o hwyl. Dwi'n gwybod sy'n drivers yn cael hwyl. Ie, dwi'n gwybod. Ond na, ma nhw, dyna pan mwyn i gyd wneud. Siarad efo driver o Iraq, a si, like Persia. No, that's Iran. Oh, fuck, sorry mate, sorry. Mae'r syniad o... So ti'n cael... Mae'r engineers yn edrych ar y byd a dweud, fyddai creu abstract model sydd yn... a dim hwnna creu problem allai solfio trwy engineering. Ond mae hwnna'n abstract model, so ti'n methu possibly codio i bob un outcome yn amhosib. Ti wedyn yn dweud, dwi'n gallu rhoi... Dwi wedi bildio hwn, achos dwi'n really glyfar, a dwi'n di anticipate bob un posib problem, rhaid allan yn y byd a mae bob dim yn gred. Ac yndi, ffain, mae'r beth yma o chances ydy maen nhw yn saffach na'r humans. So ti'n meddwl, ond beth ti'n... Golli. Beth golli, a fel ti'n dweud, mae'n dibynnol ar y gwasanaethau yma a ydy'r models yn byw ar y car. Ac mae'r broblem di bod efo rei o'r fly-by-wire cars gyda ni, lle mae pobl wedi bod yn reportio damweiniau lle mae'r systema yma yn acceleratio randomly ben i hunan, neu mae nhw'n pwysio'r brec, a dy'r brec yn gweithio. A peth ydy, mae'r telemetry ar y car yn dweud, nes ti'n pwysio'r brec, a mae nhw'n deud, this way up and down, bod nhw wedi pwysio fo, a bod hi'n byd i digwydd. A pan ti wedyn yn cymeryd cyfrifoldeb o'r wrth y person tol i'r olwyn, a maen nhw fanna just yn stwffio gwyneb nhw ac yn gwachad celebrity traitors, lle mae'r thing mae'n just yn hyrtlo lawr 70 miles an hour lawr y lôn. So, gai holi, question Bryn, mae taxi drivers Llundain notoriously on mass, cos fel mae Ubers wedi creu fel absolute carnage yn y byd y taxi drivers. Dwi'n genuinely intrigued i wybod, like, allai weld fel like, merched Becca style riots. Wel, peth ydi, mae'r black cabs Llundain, maen nhw wedi bod yn y protest go slow drives trwy Canol Llundain i trwy fydda creu bach o transport chaos. Y problem ydy ti'n mynd trwy Canol Llundain a dreifio slow, ti'n fydda, just prawd i llun, ti'n fine. So mae'n bosib ddweud nhw, ond beth ti wedi creu ydy, ti wedi disruptio'r farchnad trwy creu Uber, fine. Beth ti wedyn ydy, ti wedi symud pobl wedyn i fewn i'r busnes mae lle maen nhw'n gyrru am ail neu trydydd neu pedwyr income be bynnag. Wedyn beth ti wedyn ydy dweud, na, da ni wan yn mynd i'n replaceio chdi efo robots. A so mae pob wedyn sydd yn gig economy sy'n trio neu pres extra i talu am be bynnag. Mae'n sgyn nhw wan ddim gwaith, chos mae'r robots yn mynd i'n eto yn ei lle nhw. Wel, os na fod na universal basic income, dos a ddim pwrpas i'r tech rhedeg y byd ma ffordd a fod na ddim jobs allan yna. A mae'n cyd fynd hefyd oherwydd fod y black cab drivers ma'n gorau wneud the test, the knowledge ma'n nhw'n gael o. The knowledge, ie. Ond beth di pwynt, deud hwnna yn oes... Wel,
Ond di satnafs, mae'n ffocin gallu fod yn stupid yn mynd â chdi fforong pan mae yn one way, a wedyn ti fatha, be dwi ddaf yma, a mynd yn stuck yn y lôn yma, a fod o'na erthigol yn ddiweddar nes i ddarllen amdan, yda ni yn mynd lot mwy stupid oherwydd bod ni'n dibynnu ar technoleg lot mwy. Am fod dwi ti'n mynd y cysylltiadau yna yn dy bren ac yn meddwl dros dy hun digon. A dwi'n meddwl, ti'n chydig bach, dyna sydd wedi digwydd i fi, ond dwi'n mynd cwffio enwa pobl, a falle, am fod dwi really, dwi'n meddwl fod angen i fi orfod cofio'r stwff yma, so dwi just yn really switch off, am fod dwi'n meddwl, fydd yr ateb yna iddo fi, yn rhywle anyway, so pam poddra'n cofio amdano fo, ond subliminally, just yng nghefn fy mhen mae hynna'n digwydd, os na fod dwi'n neud bwriad o dweud, dwi'n mynd i gofio enw'r person yma, a dwi really yn mynd i neud o. No some chance, mae just yn mynd, ti'n bod. So... Mae John yn iawn. Ond na, dwi'n teimlo oedd y Rory Sutherland, oedd y sôn amdano syniad mae yr pobl sy'n Cabs Ddim, maen nhw wedi gwneud buddsoddiad mewn wneud y dysgu, wedi talu mewn medalion, wedyn yn di roed i pres a maen nhw'n actually mae'n meddwl rhywbeth iddyn nhw actually wneud y gwaith a mae nhw'n dibynnu ar hynna ar crefft, a maen nhw'n dibynnu ar fo mae'n actual pwysau iddo fo lle mae unrhyw person ista mewn Uber ac yn dilyn directions off gyn computer. Ddim yn... Does am really meddwl yn involved yn efo. So ni genuine... So mi oedd na wasanaeth fan yn Caerdydd o'r enw Drive, a nath o ddim para'n hir, a dwi'n mor gytid, achos oedd o'n drivers co-op. Ac o'n i'n mynd rownd, just yn rhoi dy number i bobl yn mynd, just cymwch rhain yn lle Uber. A mod i digwydd wan, bobl hyd yn oed cenhedlaeth fi, bobl iau, di nhw'n fawr gwybod sut i heilio taxi. Di nhw'n gwybod sut i ffonio taxi. Oedd na thing lift hefyd ar gyfer ar yr A470 doedd, lle oedd chdi'n gallu, oedd na rhyw network thing, os ar rwy'n yn mynd fyny'r A470, gai lift mor bella hyn. Human connection. Ond, so, hwnna oedd y problem arall o'r sôn, mae lot o'r gig economy stuff yma beth sy'n cael ydy pobl sydd yn... A mae hwn yn clymu fewn i ryw raddau efo'r digital ID stuff yma. Lle mae'r pobl... Mae'n fatha grey economy ryw raddau lle mae pobl o fewn cymunedau'n seinio fyny ar gyfer cyfrif. A wedyn maen nhw'n gwerthu neu benthyg y cyfrif na am bres i pobl sydd wedi dod i mewn i'r lad ac yn trio cael asylum. So maen nhw'n gallu codio neu pres mewn ffordd ddim necessarily dwi'n mynd cael neud, ond maen nhw'n bach yn sos. A so ti wedyn yn creu sefyllfa wedyn lle ti wedyn deletio'r jobs na, dyn nhw'n jobs na ddim yn bodoli mwy. Well, be mae'r pobl mynd i wneud? Mae hwn mor... Does am byd wedyn, does am byd yn bodoli wedyn. Ti'n edrych yn ôl ar hanes, a dwi'n credu bod ni wedi siarad amdan hwn o blaen ar y siow. Da ni wedi bod yn neud ys 15 mlynedd. Ni probably wedi siarad amdano fo blaen ar y siow. Ti'n edrych yn ôl ar hanes Cymru ddiwydiannol. Ti'n edrych ar hanes y transition o menywod yn gwehyddu adre busnesau cottage economies, o ti'n ffarmio, o ti'n gwehyddu, o ti'n gweithane. A wedyn mae'r massive industrial looms ma'n cyrraedd, Gogledd Lloegr er enghraifft, Drenewydd, lle fydd fel na. Lle mae bobl yn mynd, dyna lle ti'n cael y term Luddite, achos nhw oedd y bobl yn mynd ac yn smasho fyny'r equipment ma, achos oedden nhw fel, dwi genuinely ddim yn deall sut mae hwn ddim yn mynd i ddinistrio fy mywoliaeth i. So wedyn, da ni'n gwybod rwan, mae bywoliaeth yn dod mewn ffyrdd eraill, mae'n ffain, ond bod rhywbeth ineffable yn cael ei golli
mewn colli crefft, a ti'n meddwl mae bobl yn cadw pethau i fynd, ond rwan mae o'n fwy o celf, a mae o'n fwy o just hobby yn hytrach na ffordd mae bobl yn syfaifio i gadw hynna'n yn gynnes. A so, da ni yn y cyfnod yma rwan, lle ni ydy'r y crefft yna, like, y crefft o fod yn human sydd yn unoptimised, sydd yn goffod wneud y busnes o delio hefo stinky humans arall. Whereas mae tech bros yn arwain i tuag at byd lle yn ddelfrydol bysa ti ddim yn gorod ymwneud hefo... Wel, os maen nhw'n arwain i at byd o solarpunk, dwi all for it. Ond dydyn nhw generally ddim na di. Maen nhw i gyd amdan y grid. Yr whole point ydy i... Wel, o technoleg ydy, da ni'n mynd i liberatio chi o'r tedium o gorau neu gwaith i wneud be. Ond dydyn nhw ddim ydi. Ond dydyn nhw ti'n liberatio o'r tedium yn ei gwaith, oce, gret. Maen nhw'n liberatio ni o fod yn greadigol ar y funud. A dyna... depth of meaning. Maen liberatio ti o gael bywyd efo ystyr. Exactly, dyna beth dwi'n dweud. Oce, ti dweud, oce, ti'n gorau gweithio, so gei di amser i wneud stwff creadigol. Ond na, mae robots hefyd yn wneud stwff creadigol. Dwi hefyd angen talu. Be da ni'n neud? Oce, existential crisis episode. Da ni'n angen bod yma. Fe chdi gael robots sy'n mynd i dreifio'r car o... Not being funny, like, mae dal angen farmers. Cys ni dal actively gorau ffidio yr wet bags o waed yma da ni'n cario rownd o dan brains ni. Ti siwr? Chos be fi gyd ti... Fe ti'n mynd i gael dy protein... Bryn, mae na wastad, Bryn. Fydd am humans ar ôl. Gymaint... Bydd y robots yn creu fuel mewn factory ac yn pwmpio fo mewn i ni fatha batteries amdani. Mae fel yn Snowpiercer, lle maen nhw jyst yn berwi'r mush yn gefn y tren. Ond dyna beth mae'r tech bros yn trio separatio ni gymaint a phosib. Na pam ti'n cael dy vitamins o AG1 a dy fwyd o fucking Blue Apron neu whatever maen nhw'n gyrru, beth nhw dyddi yma, fucking Gusto neu rhyw shite fel na. Would you like to pay £26 for some potatoes and a chicken fillet, math o beth? Ti just fel, maen nhw'n trio separatio ni o raw materials o fod yn human. A mae rhai yn y ni sy'n byw mewn dinasoedd. Mae'n greu, chos ar y sioe yma, mae gen i ingredients gwahanol. Mae Bryn mewn mega city, dwi mewn wannabe city, a wedyn mae Iest yn fel live in the idyllic dream yn edrych ar y fennau. Fuck yeah. Da ni just yn unit, byddwn ni World Heritage Sites. I mean, just hanging out in my castle. You know how it is. Yeah. So mae'r separation yma i ddod, a dyna, dwi'n cedi lot sy'n digwydd efo gwleidyddiaeth rwan, y separation yma rhwng bobl sydd yn actually creu, mae pawb yn troi'n bourgeoisie, mae pawb sydd ddim like, y 10% o bobl sydd yn y service economy sy'n glanhau'r shite yn dy swyddfa di, sydd yn glanhau dy ysgol di, sy'n edrych ar ôl dy nain a dy taid di pan maen nhw'n mynd i'r cartref. Like, dydy heina ddim yn separated o'r sticky bits o fod yn human. A nhw ydy'r bobl sy'n cael ei replaceio gan y fucking tech bros, cos mae fel Parasite. Dwi'n ffilm Parasite? Yeah. A mae fel yr whole syniad ma o... Mae'r underclass ma... Like, mae India wedi fel creu caste system miloedd o flynyddoedd yn ôl mwyn wneud hyn i separatio humans fewn i'r rhai sydd yn goffod delio hefo'r... A dwi'n genuine ti'n ti'n colli rhywbeth. Na pan bod pawb eisiau gwneud fel gweu a like little projects gwnio a little projects cwcio stuff. I ti teimlo'r wefr o beth sydd wedi esblygu yn ni i gael... Yeah. O'na fideo amazing gan... Mae'na channel yr enw Fig Tree. Mae hi'n myfyriwr archaeology. A mae hi'n briliant, a nes i just gwrando heddiw tra o'n i'n rhoi data entry fewn, ond hi just yn siarad amdan literally sut mae humans wedi cyrraedd fan hyn. Da ni mond wedi bod yn neud like, tools ers fel
like llai na like 500,000 o fynyddoedd. Ti'n meddwl, stuff fel na, just fel, mae'r time scales, a mae ffordd mae brains ni wedi datblygu yn optimisio ni i manipulatio'r byd o'n cwmpas ni, a mae'r satisfaction na o ddod o literally connectio dy senses di i'r byd o'r cwmpas di. Ti'n colli yna, dwi'n ffricio allan pan dwi mewn supermarket am rhy hir, achos mae just yn plastic boxes a gole, fucking strip lights, a sa'n planhigyn yna, a mae pob beth just mewn packaging a mae'n weird. Fi'n cael, I'm having a meltdown, guys. Fi'n ffricio. Mae'n abstractions. Mae'n byd i creu abstractions ydi. So, mae'r supermarket yn abstraction o'r broses o prynu bwyd. Mae'r ffordd da ni'n gweithio, mae'r abstractions yn efold yn hynna. So, ti'n wedyn yn mynd torri trwy hynna, ti'n actually sgwennu rhywbeth lawr. Ti'n mynd Bryn Co-Life. Ti'n neud bara. Ti'n neud y music dy hun yn lle gwrando yn o'r Amazon. Mae dy fychan di yn fan ar y drums. Mae'n actually creu rhywbeth. Mae dy deulu di'n beth y beinydd yn peintio neu pethau credigol. Dwi'n dringo shite. Dwi'n dringo shite. So mae'r gysylltiad. Ti di torri allan yr abstractions i gyd i greu, i gallu cysylltu i rhywbeth sydd actually bodoli o dy flaen di. Dwi'n gwybod dwi wedi bod mynd ar y maen am y show ma ers 15 mlynedd amdan fucking humans. Na! Ac y problem ydy fel ti'n dweud, mae'r tech bros mae'n dweud, mae byd yn icky ac yn horrible, a dwi'n mynd dallt o. Dyma'r broblem dwi'n mynd i datrys i ti. Dwi'n mynd dallt o, a fel mae dwi'n dallt y broblem, so dwi'n mynd i edrych yn ymwneud trwy'r lens yna. Dwi'n mynd jocan, guys, dwi actually yn freakio allan. Ti'n gallu cymryd quote Homer ac addasu fo a dweud humans, the answer and cause of all life's problems. I'll drink to that. Mae'r llyfr, dwi heb ddarllen o, achos mae'n ei fi'r hi drist, ond llyfr ei enwog o'r enw Braiding the Sweetgrass. So Robin Wall Cymru, mae hi yn person brodorol America, dwi'n siŵr pa nation mae'n dod o, ond mae hi just fel, da ni di cael yn wrong, mae'r syniad ma o fel tasau humans yn dyflannu bysa pob peth yn well. Diolch yn wir, achos da ni di cyd-esblygu hefo gymaint o creaduriaid a phlanhigion. A mae'n deud bod credoau llwyth hi, a'r ffordd mae hi di byw, ydi plethu, like mae'r humans di plethu mewn i'r byd ma, ond da ni rwan mor abstracted off hynna. Dyna beth i'r dyna pan bod ni'n colli'n pennau, hyd yn oed yn fel... sorry. Dwi'n meddwl ti yn yr Mindspace fan perffaith i wneud review o dy ffôn newydd. And sôn am shit abstractions o bethau. Hold on guys. More gin. Be am iOS 26? Extra mesur o gin aros i fewn ar y dechrau. Kind of cicio fewn. Dwi'n really sorry pawb. Beth hwnna... Ond ges i actual fel... Oedd fel therapeutic breakthrough. Os da chi wedi cael eich effeithio gyn pethau da ni wedi bod yn trafod... O'n eich bryn. Sgwennwch chi... Cerwch chi better help, a drwchwch ar yr advert. Fucking weird na ddod fyny ar YouTube fi. Lle mae better help therapy woman hefo tair llaw. A wedyn, penderwch, mae hynna bach yn freaky. A peidio mynd i better help, chos maen nhw yn... scumbags. Cerwch chi i heddiw therapy ar Instagram. Mae hi'n amazing, please. Actual therapists, please. Professional. A dim i fucking chat GPT a cael chat efo nhw. Lle maen nhw'n annog ti i neud ffwrdd. Therapists. So, please. Mae hwnna... Oh god, dwi'n rhoi mwy o gin fewn. Mae'n un o'r un o boes. Syth ar botal. Na. Dwi actually dwi'n rhoi tan bach mwy. So fi'n gallu gorffen y botel o aromatic tonic water. So guys, 5 mlynedd yn ôl, mis Ebrill 2020, mi ges i ffôn. Do. Yr iPhone SE 2020. Yep. Yn anffodus, craciodd o fewn wythnos o'i gael. Do. Bod chdi dweud cas anferthol yno fo.
absolute piece of shite, ond... Es i nôl o'r siop yn mynd, my other phone is great. Oedd fel, yes, your other phone is made of metal. We have glass now for QE chi charging. Ac ni just fel, don't want chi charging, want a phone that doesn't break, thanks. Na, yn anffodus o'n i ddim yn cael hwnna. Cael ffôn gwydyr. Ydy'r ffôns ma'n gwydyr rhagor, Iest? Gwydyr. What a fucking surprise! iPhone 17s i gyd efo... Maen nhw cefn metal, ond maen nhw efo cut-out specific ar gyfer chi charging. So maen nhw wedi mynd nôl i'r ffôn o 2017 sef y ffôn gorau erioed, sef yr iPhone SE. Mae yna dalun yn tu ni sydd yn gweithio. Yn anffodus, mae'r ffôn ma... stori neidio, bob man. Nath nhw'n mynd yn ôl i aluminium, dwi'n meddwl. Na ti, what a shock. So'r iPhone SE 2020, which dwi wedi cael ei weithio hefo'r original battery tan rwan. Okay? Yn anffodus es efo i'r siop Apple ydy, gai battery newydd oedden nhw fel... We don't do this anymore. Na, oedden nhw wedi dweud, the phone is so badly damaged. If we put it on the sucker, which pulls the phone apart, it will crumble and die. Ac yn i fel, Achos o'n i angen rhoi doi fy anwyl ferch, achos oedd ffôn hi yn yr SE 2017. Be still my beating heart dal y ffôn gorau roed, ond mae o... Dio ddim, mae'r size yn berffaith, mae o di wneud o metal, ond yn anffodus, heb cael degree mewn internet phone science, allai ddim gael o'i updateio i'r fersiwn nesaf, neith o just ddim rhedeg. Sydd ddim really peth mwy o diogel pan ti'n hogan bach 11 oed. So, fe giftiwyd box i'r anwyl ferch gyda ffôn, a really cute plug-in charger sydd just yn sort of, just yn popio yn byw ar kind of ffôn ti. Wel, mae'r gwydyr ar y cefn di malu, so mae'r sgrin yn ffain. Dwi'n yn gwybod sut... Na. Ie, ond mae di prynu overpriced case newydd iddo fo, mae'n gret. So, mae gan hi ffôn, so goffes i gael ffôn newydd. Diolch i Iestyn, a'i tip am back market. So, dwi'n gobeithio bod hwn ddim yn torri, cos allai mynd efo i ddim siop yn am byd. Dwi wedi cael iPhone, fideo, 16e, sydd i ddechrau fo rhy fawr. Diolch yn ffitio'n holders fi o gwbl. Diolch yn ffitio'n back pocket fi o gwbl. Ond hwn ydy'r un lleia o'n i'n gallu cael. A mae o yn rhedeg yr see-through nonsense yma, sef iOS. Mae gyd si ffôn mwy newydd na fi. Mae hynna'n... ond fydd hwn hefo fi nes bod y plant yn coleg, not gonna lie. Wel, gobeithio. Well, bod y bloody thing yn para. So, iPhone SE... iPhone 16e. Dyna beth oedd y boi yn y siop Apple i fi. Edisi, I just want the base model iPhone that works with the good... A dweud oedd o, great, hon dyr un t-shirt. Ni'n fel, fine. Mae'n gweithio'n fine. Mae yna bits yn y fo sy'n well na'i gilydd. It does the job. Mae'r speaker yn ardderchog. Dwi eisiau deud hynna straight off. Mae'r speaker yn fel cinematic. Mae'n really dda. Mae fel... Ti'n gallu clywed, ti'n gallu teimlo'r gwynt yn hitio ti pan mae arna. Mae'n great stuff. Mae o wedi troi... Dwi'n gwybod os wasgus i'r peth wrong. Mae wedi troi sim fi fewn i e-sim. Dwi ddim yn gwybod os oedd o fod i neu hynna. Nes i just fynd, yes, mae fel, now you have an e-sim. Your SIM card will not work anymore. Gyn i fel, fuck. Ond os dwi eisiau fel mynd i fel shitty ffôn arall fi to. Ti'n methu? Problem e-sim. So mae hwnna'n broblem rwan. So dwi di kind of sgypro'n hyn. Oedd wasgu okay ar hwnna'n do. Prynu ffôn crap o... Just i gael ffôn. Just oherwydd fod ti'n gorau gyrru hwnna i gael ei drwsio. Dydy e-sim ddim yn mynd i helpu chdi yn fyna di. Am bod ti'n mynd i just tynnu banc am cario mlaen derbyn galwada ffôn arall. Fys rhaid i ti fynd i siop. Gael rhyw ffôn arall sy'n derbyn e-sims. E-sims. I drosglwyd o un i'r llall. Wel,
tits. Y benefit mwyaf sy'n efo isim ydy fod mae ffôns iPhone newydd a Android sy'n cymryd sydd just yn isim a dos na'n SIM card slot yn efo batteries mwy, so ti yn cael rhywbeth o 800 mwy o battery yn efo. Mae gen i slot, ddo. Nes i bwysio bwtwm, ddo. Fucking twat. So'r glas, iOS 26. iOS 26. But I want to know about the camera and all the things and the stuff. So, dwi'n gwybod sut dwi'n teimlo'n Face ID. Dwi right attached i botwm fi da. Oh, no. Dwi'n licio botwm fi. Gath o gymryd couple o ddwrnodau fi a fucking Face ID. Just cicio ti Touch ID. Sydd yn iwsio ffôn yn y twllwch, yn y llaf, pan dwi'n deffro ganol nos ac eisiau rhoi podcasts arno, dwi ddim yn licio Face ID. Ond dydy o'n dibynnu ar bola. Wel, dwi'n ffocin gweld gwyneb fi am 3 o gloch o bore. Be sy'n bod yn efo Iestyn? Oherwydd ti'n gael ar y ffôn... Rhi agos? Na, mae gorfod fod yn yr un orientation. Dydy o'n neud o... Dwi fod ti'n gorfod yn dywelu, a mae ffôn chdi yn fatha ar draws fel la. Rhaid i droed y ffôn i'r ongl iddo fo weithio. Hold on. Dwi jyst yn mynd i orwedd lawr i trio Face. Dwi'n dall beth i feddwl. Mae hwn fel phone call efo 9 yn dydio. Am fod... Oedd o'n gweithio cyn i chdi ffixio o tro dwytha. Infrared neu rhywbeth ydi o. Dwi'n cofio beth i'r blaster yn y top. Ysdi gwyneb fi'n cysgu? As in, ysdi gwyneb fi'n pwynt... Hwna mor stupid! Mi oedd na gwynion i Apple amdan, please, just make Face ID work in either orientation. Oh my god, mae'n so dwi'n meddwl fod nhw wedi trwsio fo yn y ffôns diweddar. Wel, mae hwn yn ffôns diweddar! Nac di. Dim diweddar. Dim i'r ein mis Medi. Ti'n N-1, cofio. Ffôn fi mor ffocin hen o siaid. Mae o'n USB-C, yndi? Ydy. So allai charge fo efo Nintendo Switch charger fi. Nice. Dwi, achos o ran y OS 26, dwi ddim yn gwybod, allai ddim cwyn amdano fo, achos mae pob peth yn newydd ar y ffôn. So dwi jyst yn cymryd o fel, mae hwn yn newydd, a dyma di sut mae'r ffôn yma'n gweithio. Dwi ddim yn gallu cwyno amdano fo, really. Mae di cymryd amser i fi just dod i arfer hefo fo. Mae Siri yn ffastach ond dal yn dwp fel sledge. Ydy. Like, proper... Actual thicko. Mae dal. O'n i'n dreifio, Siri, when is the Hajj pilgrimage? Is that an yearly event? Driving a car. And Siri fel, here's what I found on the web. And he fel, nah, driving the car ar hyn y bryd. Mae Salim o'ch o draw ffordd, right? Oedd gen nhw loads o cases tu allan, ac yn i fel, is that you and the family going on holiday? Oedd o fel, no, going on a trip. I said, where are you going? Saudi Arabia. A wedyn nath brain fi fynd, right, mae Slim a'i deulu fe gyd yn devout Muslim family, a my cousins are gyd yn devout Muslim family. Dwi'n mynd i risgio mynd, are you going to Hajj then? Neu di hwnna just mynd i swnio fel, what, you think an Asian family going to Saudi Arabia is just because we're going to Hajj, so they're disyn byd. So ni just fel, dwi'n siwr sa Siri'n gallu deitha fi. No. Here's what I found on the web. Dim just cynnig, like, darllen allan. Just read the Wikipedia page. Just find... Am bod mae Siri i fod yn connected fyny i Wikipedia ac yn gallu tynnu gwybodaeth o fyna os ti'n gofyn am stwff random fel na. So dylwn ni wneud, like, modifier pan dwi'n gofyn iddi hi. Dwi wedi rhoi hi fel llais rwy'n o Yorkshire rwan. O'n i'n misio hi fel dyn, achos o'n i'n licio syniad o dyn yn gweithio na fi, a just fel, no, can't do that. Mae'r ffôn yn gweithio'n ffain, mae'n gret, mae just yn rhy fawr. Mae'n swnio'n gret. Teclyn ydi o. Dychan ni haglediad efo actual tech reviews. Mae fel y Nintendo Switch 2 episode all over again. So be ti'n meddwl o'r camera? Ti wedi tynnu chydig o luniau efo? Dwi'n mynd i gweld gwahaniaeth, achos dwi'n mynd i printio nhw, ond fyddwn ni yn mynd ar trip, dwi'n mynd ar trip train arall, guys. Wysos nesa, guys.
Ydy'r passport up to date? Mae'r passport up to date, a mae trains ni wedi cael ei canslo. Yeah. So ni'n gwybod fi rai newydd. Gwch i'r report i gyd yn bennod mis Tachwedd. Cys di hwn yn mynd allan, dwi wedi docsio'n hynna'n wando, fi pawb yn gwybod. She lives opposite Salim and she's on holiday next week. She's gone on hash. Let's get her. Mis Mehefin. So generally, OS 26. Ti wedi wneud Mac OS 26 then, na? Na iPad OS 26. Dwi'n mynd berchen ar iPad. So, na, dim ar Mac gwaith, but I suppose bysa Mac gwaith fi'n updateo iddo fo, bysa? Yeah, probably, bysa. Mac gwaith is stupid. Oedd Genmoji di crasho fo bore yma. I mean, o'n i'n deud, okay, Genmoji, dwi eisiau smug emoji. Can I have a woman with short hair looking smug, please? A wedyn oedd just fel, pig dog, loaf of bread. And he was fel, you know. Yeah. Don't give me things and tell me to use them, and then you don't work. Hot take fi ydi fod o... Yes, go yes. Generally, mae unrhyw OS 26 maen nhw wedi rhyddhau yn fucking pile of crap. Mae o'n buggy to fuck, iawn? Ydy, ie. Mae na gwalla yn digwydd. Yr un mwyaf, nes i gwyn wrthych chi o blaen, dwi'n meddwl amdan fod Bluetooth headphones fi. Hilarious, do. Oherwydd fod Apple, they've sorted Bluetooth, am fod mae pawb yn gwybod, mae Bluetooth, am flynyddoedd, di bod yn shit, and the next Bluetooth, it's going to be brilliant. A wedyn nath Bluetooth cael ei sortio pan nath Apple dod ar A1 chip, neu be bynnag nath nhw ddod allan. So, AirPods nhw yn connectio'n syth i'r iPhone. A wedyn, so, nath nhw wneud update, 26, dod ddim yn gweithio. Nath nhw wneud 26.0.1, ac oedd dal ddim yn gweithio. Be oedd yn digwydd oedd, a just efo'r podcast app oedd hwn, dwi ddim yn defnyddio Overcast am rheswm yma eraill, dwi ddim yn mynd i fynd fewn iddo fo. Just bugginess thing arall. So nes i benderfynu, na i drio podcast app, dwi defnyddio fo ers 6 mis. A wedyn, so, pan mae'r sgrin y ffôn yn mynd yn ddu, ar ôl 30 eiliad, mae'r Bluetooth yn dechrau torri allan. Mae'r audio yn dechrau torri allan. So mae'n craclo, a ddim byd. Ond dwi'n gweld, ond ar y ffôn, mae dal i chwarae. Ond os ti'n codi dy ffôn i fyny, mae'r sgrin dod on, mae'r audio yn dod nôl on. A mae o'n just batshit crazy. Yeah, so, just eisiau the facility. So, yn y pen draw, be nes i wneud oedd, nes i wneud, na i fynd ar public betas. So, dwi rwan yn rhedeg iOS 26.1 a sydd ddim allan i bawb eto. A nath hwnna sortio allan, nath fuck, mae'r Bluetooth yn gweithio. Mae'n gweithio'n gret. Ac, tywod, cynt, oedd o ddim yn gweithio yn Apple Podcast, ond yn gweithio'n music, gweithio'n Audible, gweithio'n Apple Books, gweithio unrhyw beth, YouTube, whatever, oedd yn gweithio. Rwan, maen nhw wedi dod â public beta 4 allan, a mae wedi mynd yn ôl i'r hen drefn. Mae o ddim yn gweithio eto pan mae'r sgrin yn mynd off. Mae o just... So, diolch yn ffynnu. Mor fucking rubbish. Wyllt. Yeah. A dim just... Hwna di'r major issue. Ond generally, mae'r inconsistency yn y UI, yn y ffordd mae pethau'n edrych, efo liquid glass thing system maen nhw wedi trio implementio. Dwi'n dall yn meddwl ddylfryd tu ôl iddo fo. Mae'r animations yn eitha slick ac yn neis. Pam ti'n cau rhywbeth, mae yna animation jiggle yn efo, neu os ti'n agor rhywbeth. Mae Apple bob tro wedi cael y thing na. Dwi'n cofio Steve Jobs yn sefyll ar llwyfan, ac lle oedd o'n minimisio ffenast i fewn i'r dock. Ac wedyn, os oeddech chi'n dal shift i lawr, oedd o'n neud o most slow motion, so oedd o'n neud hynna dros o dda. Ac oeddech chi'n meddwl, waw, mae o, animation, so ti'n gwybod lle mae rhywbeth di mynd. Ti'n just minimise lle ffoc mwna di mynd. Diolch yn animation for the sake of animation. Mae'n animation sydd yn cyfleu gwybodaeth. So ti'n gwybod, reit, mae di mynd i'r pwynt yna ar fy sgrini. Ond rwan, mae liquid glass ma, oedden nhw'n trio esbonio fo
fatha fod ti'n gallu gweld cynnwys chdi o dan y search bar a be bynnag ydy'r thing, ond ti'n misio edrych ar cynnwys gyn ti o dan y search bar. Dydy o'm yn berthnasol. So, fatha mae Bryn di troi'r transparency i ffwr, ond be ma'n di wneud yn beta 0.1 beta 4 ydy maen nhw wedi gadael maen nhw toggle i dark and glass mode neu rhywbeth maen nhw wedi wneud o a ddim yn yr accessibility settings mae hwn yn y display settings normal arferol a be ma'n neud ydy twyllu y gwydr effaith so mae'n twyllu fo so mae bob darn o gwydr ipyn bach fwy tywyll ac yn neud bob dim haws i ddarllen sydd yn helpu ond dwi eisiau nhw just mynd yn ôl i fucking just os ti'n mynnu cael y gwydr thing ma neud o'n frosted glass so os di rwy'n yn cael shower ti ddim yn gweld y manyliau fatha just frosted glass mae pethau ond os ysglyfiast quite keen Mae rei pethau diolch eisiau gweld siarad ond gai neud report mae'n troi allan bod Mac Mini ni lot rhy hen i gael OS 26. Syndod mawr. Ond, ti'n pensyru stwff ar dy desg? Wel, so dwi'n bod yn sgwennu traethodau, Second ti fucking papur tresio, bob ddim di sgwennu ar papur tresio, Exactly, mae'n really fucking stupid. Mae'r peth sydd ar y top ydy'r peth sydd cael prif sylw, so hwnna sydd ar y top. Dwi'n misio gallu gweld trwy hwnna. Wel, ie, fysa fo'n fwy fatha, fach di sgwennu bob dim ar acetate yn hytrach na papur tresio. Exactly. Papur tresio dwi isio, os maen nhw'n mynnu mynd ffordd na. Yn union. So, fel ti dweud, mae'n rhyw designer ti'n mynd, mae hwn yn really cool, a mae'n edrych yn gret, a mae gen i'r graphics capacity, a mae'n dangos pe mae'r system yn ei gallu neud. Na, di ffocin beiro fi ddim yn ffocin transparent na ti. Dwi'n mwyn ar ben rhywbeth. Dy hi neu Mont Blanc. Mont Blanc, sorry, Mont Blanc. Yr sub-brands gyda nhw Uni. Fel cheap Mont Blanc. Mae gen i hefyd yr ridiculously over-engineered Uni mechanical pencil. Oes, actually. Mae'n gret. Ond dwi'n licio over-engineered to a degree where mae hwn yn fucking great thing. Yeah, exactly. Hwn yw'r point efo fo. Dyna be oedd Apple yn cael i adnabod fel. Ond y peth ydy efo nhw, mae'r hardware engineers dal yn ffocin cicio ti yn ar y funud. Mae stuff hardware nhw yn amazing. Y software sy'n gadael y shit i gyd i lawr. Mae'r iMacs gyda fi, mae'r look ond efo a'r form factor efo gret. Ond ti wedi rhoi meddalwedd yn efo sydd yn sionci ac yn neud pethau bach yn weird. So ti mae gwahanol neu be ti'n meddwl ydy gwraidd yr enshitification? Cwestiwn mawr i Iest a Dwi'n meddwl mae gen ti pwy sydd y person sydd wedi sefyll fewn i sgidiau Johnny Ive dwi'n cofio beth enw fo Federici oedd o eisiau gosod i stamp lawr ac oedd o'n gweld o fatha hwn ydy chance fi i really reid gorni am fod pan math iOS 7 allan ac gathon ni bob dim yn flat yn hytrach na skeuomorphism oedd yn dod cynt o skeuomorphism yn sort o problem oedd y screens i gyd yn low res so os nawn ni'n neud o'n overly leather look a fucking carpet green background i rei o'r things a notebook texture oedd o'n cuddio'r ffaith oedd y sgrin yn low res ac oeddech chdi'n derbyn o mae ffocin technoleg newydd wedyn nath nhw ddod ar high DPI BPI screens i fewn ag retina yn ôl Apple ac wedyn oedd yn cweit yn gweithio ar hwnnw oedd nhw'n meddwl so nath nhw'n penderfynu mynd i'r flat dwi'n keen ar y flat ond be ti'n gorau wneud fatha be dwi'n gweld mae Google di cael yn gywir efo'i material UI nhw ydy ma nhw efo'r flat design ma ond ma na
layers i'r flat design na sy'n neud chdi cael depth iddo fo. A ti'n gweld hynna yn y rei o'r icons sydd ar iOS 26, fatha yr un home app, lle mae gen ti y llun y tŷ mewn oren, a mae o fatha layers o gwydyr arbennig gilydd sy'n neud o. So mae hynna yn gweithio, ond pan maen nhw'n trio wneud search bar ar ben cynnwys sydd yn rhy transparent, a ti'n gweld shit drwyddo fo, a ti'n methu darllen y text sydd yn yr bloody text box. Mae o, be ti'n trio solfio fyna? Be di'r pwynt yn fo? Fel y tech bros a self-driving cars no, ti'n mynd datrys problem. Mae just design for design sake ydi o'n hydref na design... Design for, god, da ni angen dangos rhywbeth newydd. Mae rhaid i ni pwysio rhywbeth newydd. Oedd o fatha rhyw fath o panic, fatha, oherwydd o'n wedi ffwcio Siri fyny, ag AI, Apple Intelligence, blwyddyn dwytha, nath nhw fynd fyny, ffoc, rhaid ni cael distraction fucking thing arall, rhaid gofn i'r Epstein, da ni eisiau'r Epstein files o allan, rhaid ni cael distraction arall. Maen nhw wedi fatha fod nhw wedi creu hwnna allan yn unlla. A fod o just ddim yn gweithio. A mae gymaint o subreddit allan yna, am pobl yn cwyno amdan y wahanol fath o rounded corners sy'n yna rwan yn macOS. Mae o fucking ridiculous. Nes ti un i fyny yn y chat ni, beth gen ti FaceTime Notes a beth ydych eich? FaceTime Notes a Safari. Ac oedd y tri app efo... Dwi'n meddwl gen ti Notes a Safari efo'r un i Corneli? Oedd. FaceTime efo Corneli gwahanol. Timoedd gwahanol? Neu dwi'n cedi ni trio ffigur allan o hwnna? Dwi eitha siwr, sy'n ni'n agor rhan fwyaf o applications Apple in-house applications, fod nhw efo slightly curve wahanol arnyn nhw i gyd. I mean, dwi'n gwybod, dwi'n cwyno ag mae hyn i gyd yn first world thing, ond hwn ydy'r podcast. Da ni'n dall fod na broblema mwy allan yn y byd. Recordiwch podcast a hynna. Be ydodd dewis Hans gnewch y pethau bychain. Pethau bychain. For fuck's sake, Apple. Pethau bychain. We only complain because we care. A peth ydy, so gyd ti o'r blaen, gyd ti Steve Jobs yn y top yn focused ar be mae'r product yn neud a sy'n mae'n edrych a roed yr 30 degree i pob oedd yn trio neud rhywbeth pam mae hyn yn digwydd ac sy'n am hwnna'n shit, da ni ddim yn neud hynna. Llewan gyd ti ddim rhywun yn y top sydd efo'r vision yna i gallu troi rownd i'r designers yn dweud, be ffwc ti di bod yn smocio? Dwi'n meddwl fod nhw definitely mewn rhyw transition phase oherwydd fod AI yn gymaint o distraction i bawb dros y byd ar y funud. A mae pawb unrhyw fath o newyddion tech ti'n darllen, mae ffocin AI angle iddo fo'n rhywle. A mae Apple di cael ei signo fewn i hyn ac yn trio fatha, rhaid ni am fod i cadw stockholders, shareholders yn hapus, mae rhaid ni linio fewn i hyn, a wedyn mae'n di cael ei distractio fo hwnna. A wedyn, so dwi'n isio AI sgwennu e-mails i fi, dwi'n isio fo preisio pethau mae bobl di deud mewn e-mails. Dwi just isio gallu siarad pan dwi'n reid i beic, neu pan dwi'n cwcio. Dwi just isio gallu siarad a gofyn am tasgau syml i gael i wneud, neu gwybodaeth syml. A dwi'n yn gallu cael hwnna. O ran Apple AI, neu be bynnag ddiawl maen nhw'n gael o fo, sut, dydw i ddim wedi ffindio fo o fewn yr... Falle bod fi wedi diffodd stuff... Dwi'n cael o'r laptop gwaith, mae'n trio wneud rundowns i fi o'r holl e-mails dwi wedi cael, a mae'n cael nhw'n wrong, rei amal. Ond dwi'n yn gwybod be fysa fo'n neud ar y ffôn, like, be fysa fo'n neud efo, neu dwi just wedi diffodd o off. Be oedd o blaen. Os ti'n dragio lawr ar y home screen a ti'n cael
search box thingy na. Mae suggested apps thingy chdi fyna, ac bob dim. Mae hwnna i gyd yn rhedeg ar Siri AI mewn ffordd lle nes i gael un really da dyrnod y blaen lle nes i gyrraedd y gym, nes i fewn i'r pwllnofio, ac ar watch fi nath o automatically awgrymu, wyt ti yn mynd i fewn i'r sauna, wyt ti eisiau fi setio'r timer i chdi? A nath o, yndw, that's ideal. Mond un waith mae hynna di digwydd, nath o gael yn iawn. Consistently. So o'n i'n impressed iawn. Mi wneud awgrymu BBC Sounds i fi yn ganol nos, yn hytrach na, yn y bore wneud o fynd, do you want to open your yoga app? Dwi'n fel, okay, falle bod fe. So mae'n dysgu'r patryma wyt ti'n neud a beth ti'n defnyddio. So i'r un peth i fi, yn y nos dwi'n defnyddio y Reader app ar gyfer newyddion, a mae'n gwybod hwnna dwi eisiau agor, ac yn y bora mae'n gwybod fod dwi'n agor Sonos app i rhedeg Radio Cymru 2 yn y gegin. So mae just pethau bach fel sydd yn gwella ac yn neud bywyd pyn bach yn haws ac just frictionless. Yn lle, da ni'n misio'r big picture shit. Dwi'n angen iddo fo gyfansoddi. Dwi'n angen fucking creu emojis yn hun. Wel, o'n i siarad efo'r groundskeeper clwb golf ni, ac oedd o di dweud bod o di sgrifennu, oedd o gorau sgwennu e-bost i'r bobl yn aelodau'r clwb, ac oedd o di dweud, na iwsio co-pilot i sgwennu fo, ac yn ei fatha, neith o'm swndio fatha chdi, ti'n daich ti'n dod. A mae'n dweud, nawr ni'n just trio fi, wel sy'n fatha beth oedd o. Ac mae'r boi yma'n fatha, da chi wedi gweld Only Fools and Horses, beth yw'n fo, Boise. Efo yr llais na ar chwerthin. So dyna di sort of yr acen gyda fo a'r chwerthin gyda fo. Mae'n gret o fwy, love him. A mae'n neud job anhygol yn y clwb mae'r llun, ydych chi'n gret. Ond, so fel ydi sense of humour, mae'n gret o fwy i gael paint o fo. A dych chi darllen yr e-bost yma, di fatha, pwy ffwc ydy'r boi yma? Ac eto ti fatha, diolch yn dy lais ti, diolch yn chdi, mae'n just yn rhywbeth arall. A ti fatha, dim dyna ti, fel ti'n dweud, dim dyna beth ti eisiau fo, ti eisiau fo just fatha, atgoffa chdi, ti goriadau chdi ddim yn dyboca ti fath o beth. Gret, nesio bod ti di cyrraedd adra, mae dy blood pressure chdi bach yn ychan, neu music on i chdi cael camel on. Ti'n licio fi gael o therapist? Ond o'n fatha, just y pethau bach, sy'n fatha just yn helpu dy fywyd i'n ytrach na trio cymryd drosodd dy fywyd i. Gai godi un plus point arall o iOS 26. Nath Sioned yn fatha amheus am droi ymlaen, ac dwi'n meddwl mae'n briliant, a oedd Android efo fo am y flwyddyn cynt, lle os ti'n mynd abod yr rhif, mae'r ffôn yn cymryd drosodd, ac yn ateb y ffôn iddo chdi yn deud, yes, then we'll answer the phone, but please state what your business is, neu beth. Dwi wedi actually clywed beth mae'n actually deud. Dwi wedi. A wedyn, so ti'n gweld, os ti'n gweld o'n fyw, ti'n gweld y transcript yn dod i fewn o be mae'r person yn ddeud, neu os ti di methu'r galwad, ti'n gweld fod na galwad yna yn deud, fod y person yma isio siarad efo chdi oherwydd mae'n trio gwerthu pyramids i chdi yn yr aifft neu beth bynnag. Nice. Literal pyramid scheme. So mae hwnna di gweithio i fi bob tro. Mae o'n gret. Swn i'n poeni o ran ochr, dwi'n mwyn gwybod, be dwi'n neud ydy'r nuclear option o, os di'r phone number ddim yn, os di'r ddim yn phone book fi, diolch yn ringo. So dwi'n hyd yn oed yn cael y distraction o fel random, dwi'n misio distraction. Os di'n ddigon pwysig, achos mae answer phone message fi'n deud, haia, dych chi wedi cyrraedd ffôn Sioned, just textiwch fi, pidwch a gadael neges, please just gyrwch text. A dyna be dwi'n gadael am hwnna'n ddwyieithog efo fi.
A mae hwnna di gallu ffiltro allan, achos bod fi'n neud o Cymraeg gynta hefyd, mae hwnna'n ffiltro allan lot. Tywod, falle dy ddim yn addas i bawb, ond mae hwnna di really gweithio fi. Ac oedd yr un switched on, o'n i just fel, dwi'n mwyn gwybod am hwnna. O'n i'n, o well gen i just fel, yr all or nothing thing. Os dwi'n nabod chi, neith o ringio. Os dwi ddim yn nabod chi, mae'n gyrru chi syth i answer phone, a just do what you will, math o beth. Fi'n mwyn gwybod. Ond fel, mae'r syniad o cael machine yn ateb bobl yn Saesneg yn fel deud beth amdano fi. Dyna lle mae Cymraeg angen dod i fel. Iestyn. Iestyn. Mae'n gret. Beth sy'n ffynnu di, dwi di newid llais Siri. Mi nawn ni siarad am rhywbeth arall, sef ffilm, mewn ychydig, ond just eisiau dweud, nes i newid Siri, oedd arfer gennau Siri fel menyw Indiaidd, a oedd hi'n really cool. Bod hi'n dal yn dwb fel sledge, fi'n really sorry. Ond, be oedd yn really ffynnu oedd, so ni'n goffo mynd, your son, Llew has arrived at Wysgol Gyffyn Cymraeg, Glantaf, neu whatever. Mae'r ddynes o Yorkshire yn well, mae'n gallu deud Llywelyn yn hytrach neu so mae'n fel bod i bach well, dim yn deud Eiled has phoned you, Alid has phoned you. So falle bod yna ddatblygiad o ran mae'n gwybod stuff Cymraeg. Dyn nhw dal ddim, pan dwi'n deud, hey Siri, why don't you speak Welsh? Like, dwi dal yn cael yr ateb na ddoglyd. I can speak many languages. Gwni fel, yeah, but not the right one. Yeah. So tan ddaw Prifysgol Bangor yn cael y big cash i wneud hynna fel... Yeah. Be dwi isio di AI gallu rhoi is-deitlau Saesneg ar stuff Cymraeg. Dwi'n cedi, bysa hwnna yn neud bywyd fi immensely gwell, ond dwi'n cedi bod ni'n bell off hwnna, a bod Siri actually yn gallu helpu fi. Bet live ti feddwl? Wel, dim gymryd, hyd yn oed live, like, efo processing power, pan wyt ti'n rhoi fel, dweud bod ni'n neud y podlediad yma, a bod tas ni'n neud o fel fideo, bod ti'n rhoi fel diwrnod iddo fo prosesu fo neu rhywbeth, a mae'n actually just yn is-deitlo fo i bobl, God forbid, bobl bys eisiau gwrando na fo. Dwi'n am hynna, oedd i wneud efo whisper ar y funud, oedd i? Ie. Ti'n meddwl sef o'n neud o, a sef o'n troi o fewn i fel ffail gallu ti roed ar YouTube ni? O fewn yr app dwi'n defnyddio ar ran Mac Whisper, mae hwnna'n defnyddio'r Whisper API neu'r the language model, a wedyn mae yna options i fewn yn hwnna. Neith o neud o'i ti'n fel hyderus, os ti'n... Yndi. Mae'n eitha da yn neud o, a mae'n opsiwn i gyfieithu fo, unwaith mae di transcribio'r audio, neith o gyfieithu fo i be bynnag iaith ti isio, a hefyd mae'n separatio allan yr siaradwyr hefyd, so... Yes, dyn. Ti'n ma be, o feddwl blynyddoedd bod ti actually di siarad am hwnna, bod fi byth di actually mynd, hold on, galla hwnna fod yn... Ti'n gallu exportio allan fatha SRT file wedyn hefyd i wneud o fatha, ti'n bod i embedio fo fatha subtitles. Am fod mae efo timestamp a bob dim yn ymwneud. Ti'n ma beddo, mae hwn yn swnio'n amazing. Gan i siarad off mic am hyn. Mae hyn yn boring i'r grandawyr, ond i fi, dwi'n cyn. Pan bod fi ddim di siarad fo ti amdan hyn o blaen, mae hyn ridiculous. I don't know, I have all the answers. I mean... Oce te, so, dyn ni wedi, dwi'n credu bod ni wedi gwneud good news. Os da chi just am fel news podcast, stopio'r fan hyn. All good news. Okay? Chi'n done, right? O, na ddim yn ffôl, okay? Os da chi'n licio Halloween. Da chi gael bron i 2 awr, so... Da chi'n ffain, da chi wedi cael podcast. Da chi cael gwerth eich pres. I pawb arall sydd eisiau... Cofiwch fynd i cofi.com/haclediad. Ching, ching, ching. A mae yna lot yn, ni'n rili ddiolchgar i chi. Chos da ni'n 15 gwan, da ni'n pres poca, da ni'n cael mynd i prynu sweets. Ond da ni'n gorau cael job blwyddyn nesaf, fydda ni'n gorau. Exactly. Oh my god. Mae dat mor annoying. Na, da ni'n mynd i watch 18 rated films, ond 18 ar gyfer be? Sglyfnus? Bob dim. Dy'r gor ddim yn... Wel... Fucking 18, nadi. Mi oedd o? Wel, 18... Not in my head. A dwi'n snid i gadael y plant watchad hwnna. Ia, yn yr 80s oedd yn 18. Oedden ni, ia. Anyway, ymlaen â ni.
ar gyfer, da ni'n mynd i fod yn joinio'n Fright Night. Ydy o'n mynd i fod yn Shite Night? Neu'n Bright Night? Mae'n mynd i fod yn Fright Night. Oce, ta, wel, yn i chi eich draw. What would you do if you accidentally discovered the house next door was occupied by something not human? Something horrifying. Something unspeakably evil. No one believes you. Mom, I didn't have a nightmare. Not your mom. They did kill a girl over there. Not your girlfriend. Charlie, is this some sort of a trick to get me back? Not even the police. Look, I know it's crazy. I know that, but look, Lieutenant! It knows that you know. You'll do anything to protect yourself, but it will do anything to protect its secret. Fright Night. If you love being scared, this could be the night of your life. Fright Night. Coming to your neighborhood this summer. Okay, mae'n Fright Night. Does ddim Colin Farrell's yn hon, though, sorry. Dim David Tennant. Dwi actually eisiau gwasio dyn Dwi really eisiau gwasio dyn nhw. Anton Yelchin. Anton fucking Yelchin yn efo! Do, weles i'r trailer. Oh, come on, man. So ni'n gwasio Anton Yelchin. Oh, ti'n iawn. Oh my god. Okay, well, ti'n cofio oedden ni'n deud, all good vibes. All good vibes wrth yma. No, mae pawb wedi cofio am Anton Yelchin. Croeso i Fright Night. Dwi'n gwybod sydd dwi'n cedi dyle yn gwrandawyr ni probably just o leia fynd i fel checio allan y trailers ar YouTube. So, mae hwn yn edrych fel the most cliched of all cliches, ond eto, ai hwn oedd wedi sefydlu'r dwi'n gwybod dim byd, mae yna whole festival yn Aberystwyth, Abertoir, enw amazing, am horror. O edrych nôl, falle bod hwn yn 18 certificate, ond ti'n iawn, Iest, byswn i ddim wedi bod mor gytid bod fel teenage, like sub-teenage mab fi'n watch da, cos fi fel, mae pethau di symud ymlaen, mae pawb yn desensitised, neu be? Bach. Dwi'n meddwl, mae hwn di, dwi'n gwybod, dwi'n siŵr o ran dyddiadau, ond pan ma'n i'n gwylio hwn, o'n i really yn dechrau, am fod mond 5-6 mis yn ôl, nath ni watcha The Lost Boys efo'r plant. Lost Boys. Ac oedd o'n gret, oedd o'n really da, a mae'r Lost Boys wedi cael ei wneud 2 flynedd ar ôl hwn, ond mae'na lot, mae'r stori mwy sophisticated, parallel i hwn, o ran fod gyn ti'r pre-vampire, mae gyn ti'r yr un ifanc yn efo hefyd sydd yn vampire, ac mae gen ti'r teenagers sydd yn suspectio bod yna vampires yn byw o gwmpas. A wedyn mae'r plotline yn teddol, mae'r crescendo y ffilm eitha tebyg yn Lost Boys a mae o'n hwn, ond mae Lost Boys efo, mae'n amsugno chdi fewn i'r byd lot mwy. Mae'n teimlo'n fwy byw. Mae mor arwynebol. Hefyd, mae'r ffaith bod y cast i gyd yn ei 40s. Y teenage cast. Hefyd, oedden nhw, so, ti'n darllen stwff behind the scenes o'n oedd o'n cael ei trynu mwy fel fatha comedy na... So, gawn ni fynd trwy, wan. Yr actor sydd yn actio y vampire ydy y brenin evil o'r Princess Bride? Oh, good question. Achos fi'n eitha hyderus, a wedyn mae'r prif hogan sydd yn 28 i sydd fod yn chwarae falle 15. 17. Oh, waw. Hefyd yn edrych fel... Mae'n edrych fel Annifrid o ABBA. Mae'n edrych exactly fel a lot o sgwell coch o ABBA. Os gael just,
Please watch the trailer. Talk to me. Okay. So, Talk to me. known for ar IMDb, The Nightmare Before Christmas. Both llais Jack Skellington. What? Yeah. So beth yw'n actor? Peter Sarandon? Chris Sarandon. Chris Sarandon. Chris, yeah. Ti'n jocian? Nope. So nath canu'r caneuon, this is Fo nath Halloween. ganu nhw? Neu dwi'n credu taw Voice. Dwi'n credu taw, potentially, y cyfansoddwr ar y Nightmare Before Christmas oedd wedi canu'r caneuon ac oedd o eisiau gwneud dim ond achos bod fi wedi gwrando ar yr Blank Check episode. Mae'n y Blank Check di wneud cyfres ar Henry Winkler, sef actual cyfarwyddwr The Nightmare Before Christmas. Tan iddyn nhw steiplo enw Tim Burton arno fo i gael ei werthu'n well. So, what is this? Yes? Prince Humperdinck. Humperdinck. Jack's Lament, Jack's Obsession. Sung by... Danny Elfman. Na fo, so Danny Elfman oedd y cyfansoddwr. Yeah. Y caneuon i gyd, ond mi oedd i cyfansoddi loads o ffilmiau animeiddiedig. Yep. Mission Impossible hefyd. Who knew? Yeah, Danny Elfman. Ac oedd o isio bod yn... Fodd isio bod yr actual llais. Atgoffwch fi, pwoedd Prince Humperdinck yn Princess Bride am fod... Fodd y evil bad guy mae hi'n gorau prodi. Siwr. Am fod, dwi'n licio Princess Bride. Nes i brynu fo, oedd ar sale, nes i brynu fo, 4K remaster, a fel, dwi wedi clywed y fucking podcasters American man siarad am y ffilm a gymaint o weithio hwn. Dwi'n mynd i watchad o, ag oedd gyda fi o gweld o pan o'n i'n ifanc, a wedyn nes i watchad o, a mae hwn just yn poor man's bloody Monty Python, a just ddim yn funny. Ti'n gwybod beth yw? Mae fel Goonies, nes i watchad Goonies pan o'n i'n 35. Wedyn so ddim yn hitio'r un spot. Di Goonies i rioed ydy, ar American, mae stuff American yn gorau bod yn really dda i fi, achos ti'n kind of gweld trwy stuff, mae stuff Steven Spielberg, dwi'n gwybod objectively, technically, mae'n really dda, ond dydy'n nghalon i wastad fel, mae hwn yn saccharine, mae hwn, mae fel Pixar films yn trio gael rhyw fath o mateb iddo fo. Chris Sarandon oedd Prince Humperdinck. Yes, Prince Humperdinck. So fod i'r vampire, quote, sexy vampire. We'll get back to that. So hyn di'r peth. So gyda'i nodyn y fama da. So mae'r golygfa lle mae'r hero, question mark? Charlie. Yn sbaio ar Chris. Yn Humperdinckio rwy'n. A peth ydi, o'r ongl o'i wynab o ar cysgod, oedd o'n edrych fatha Mark Ruffalo? Naci, Ed Miliband. Gwaith. A ni fatha, Mark Ruffalo, potential Humperdinck candidate. Maybe. Ed Miliband, no Humperdinks. No Humperdinks for you. No, it doesn't hamper my dink. Nathon ni watched Now You See Me and Now You See Me Too mewn un weekend. Mae'n a lot o Ruffalo. Ie. Ddyn ni'n ôl at heina ffilm. Dwi dal yn lyfio. Os da chi eisiau dewis heina fatha ffilms ddim, dwi'n gwrthod gwachio nhw. Nes i drio, nes i give up. Mae'n un o'r ffilms prin dwi di peidio gallu gorffan. Nas di nopio allan. Y peth ydi efo heina ti, mae lot o'r stwff oedd y sleight of hand ma ti fatha, os ti di gwachad y ffilm yn fanwl, ti'n gallu pigo fyny yna fo. Ond efo'r stwff yma gyd, mae'n fatha, nes di'n gweld yr ongl yma fath o beth. Dwi'n meddwl oherwydd dwi'n cadw gweld Mark Zuckerberg yn trio tweithio. Ond dydyn nhw'n mynd sens. Dydy'r plot ddim yn gweithio. Unless mae bobl yn hawdd iawn i'w hypnotisio. Hawdd iawn i'w hypnotisio. A dim dyna sy'n mae hypnosis yn gweithio. Dim dyna sy'n mae hypnosis yn gweithio. Ond
William Ragsdale. Fright Night. William Ragsdale. Ie. So, o gyn ti... So, mae'n cychwyn lle mae gyn ti fatha the sort of standard 80s kind of thing, lle ti'n clywed dialog eitha hammy. O ie. A wedyn, o'n i fatha... Wedi clywed un o'r cyfeiriad fel Nina, a chdi fatha, Nina Hac, a wedyn chdi fatha, ond o'n gyn ti oedd voice-over o sioe oedd nhw'n gwachod ar y teledu oedd o. A dyn gyn ti Charlie a'i gariad o, ar y llawr am ryw reswm. Am fod rhaid gofyn dim mam yn rhaid cerdded i mewn, dim gweld nhw ar y llawr. Dim yn gallu gweld nhw'n hymbydincio. Ond mae hi'n standard 80s mother. 80s clueless, mam. Lle mae hi fatha, dyma'r template. Am fod mae'n ginned up to the max constantly, Dyma'r template. Dwi'n meddwl, ond mae lot o'r fatha'r tropes o gynti. So apparently, y stori ydi, Tom Holland, oedd cyn iddo fo cael a ddod yn Spider-Man, nath o sgwennu'r ffilm yma, nath o dychmygu, be sa digwydd sa plentyn yn meddwl bod na vampire di symud i fewn drws nesa? What if there was a vampire? A dweud oedd o beth sef yn neud ydy mynd a trio delio fo fatha bod o'n movies, chos mewn big vampire scary movie fan, so mae'n mynd i'r local TV celebrity sydd yn delio efo vampires. So apparently, bydd o Rodney... Dal i fynd? Roddy McDowell. Yes. Oedd chwarae Peter Vincent. Okay. So apparently gafodd y rôl yma i sgrifennu ar gyfer... Gwan. Beth yw'n efo'r moustache? Na. Peter Cushing? Na, Vincent Price. John Waters, o'n i'n mynd i ddweud. Vincent Price. Vincent Price. Apparently oedd cei sgwennu ar gyfer Vincent Price. Oedd Vincent Price i a dwi wedi gormod o'r hyn. So oedd yn fynd i... Y character yma iawn, pan ma'n i'n edrych arno fo, o'n i'n fatha, oh my god, dyma lle mae Tom Hanks, The Burbs, wedi dwy'n yr un actor a di reid o yn ffilm nhw. A wedyn eisiau edrych o fyny, oh my god, maen nhw'n actorion wahanol, ond yr un cymeriad. Mae'r 80s-ness y ffilm yma. Dyna pam sy'n ni di lyfio pan amser i watched y remake. Mae o'n pob cliché. Yndi. Ond ai nhw nath o efo i fyny, ai nhw nath gychwyn off de. Am fod gen ti, mae The Burbs... wedi cael, mae lot o pobl yn meddwl fod The Burbs di cael ei ffilmio union rhan lle a Fright Night. Am fod mae'n edrych mor debyg. Rhyw backlot. Ond backlot Disney oedd hwn, a backlot Universal oedd The Burbs. A Henry Gibson, os ydych chi'n edrych o'i fyny, yr actor oedd yn actio y doctor yn The Burbs. Dwi rioed wedi watched The Burbs. Union. Oh my god, mae'n amazing. Mae'n amazing. Okay, go iawn. Yndi, mae'n comfort watch fi. American-y stuff. Mae'n debyg iawn i hwn, ond 10 gwaith gwell. Okay. Reit. Gan horror fo? Dwi'n Kids horror. Kids horror. Ond ie, fedra i ddweud, mae The Burbs yn based ar Fright Night mewn ffordd. Ond mae'r actor Henry Gibson bron yn mirror image o be di enw'r cymeriad yn hwn? Charlie? Peter Vincent. Peter Vincent, ie. Ac o'n i'n convinced na fo oedd o, a fod nhw di just i dwy'n y cymeriad yna a di ploncio fo'n The Burbs, ond maen nhw'n ddau berson. So, Peter Vincent ydy'r Vampire Hunter, yes? Ie. Okay. Dwi wedi dropio fe yn yr chat. Unwaith eto, ffilm da ni heb watched, ond mae na supercut o funniest bits David Tennant yn y remake. Right, Peter Vincent, quotes yn yr fideo di, Peter Vincent being a comedic genius for 9 minutes. A dwi wedi watched y 30 eiliad cyntaf, dwi fel, fuck, dwi eisiau watched y remake wan. Cos mae David Tennant yn edrych ar amazing. A pa un di hwn wan? Hwn ydy'r 2011 hefo Anton Yelchin. 2009. Sorry, 2009. Anton Yelchin. Hwn ydy'r un o Colin Farrell.
Colin Farrell, ie. Ie, Colin Farrell. Colin Farrell ydy'r vampire yn yr un newydd. Dwi'n quite fancy watch hwnna. Sorry, dwi'n gwybod bod ni fod yn neud rhaglen amdan y Fright Night 1985. So, ar ôl i fi cyfadde bod fi wedi gwylio hwn ar 1.5 speed, a bod o'n loads gwell, ac yn skipio mae'n bob 10 eiliad, fel person really cas, a ddim yn parchu'r cinematic gwaith sydd yn ei fewn iddo fo. Quote-unquote grefft. Y grefft. Dwi'n credu, ti'n gwybod be, dwi'n credu mae pob ffilm neud i wylio, pob ffilm da ni wedi neud ar y rhaglediad yma, mae bobl sydd yn gweithio yn efo, am y cyfnod maen nhw'n gweithio yn efo, ti just fel, ni'n mynd i trio neud yn gorau. Ni'n mynd i trio neud yn gorau. Mae'r practical effects yn cracking yn hwn. So, yes, dwi ti eisiau mynd â ni trwy y celfyddyd arbennig. Mae'n lot o'n nhw lle maen nhw'n defnyddio fatha reverse shots, lle fatha pan maen nhw'n mynd lawr yr alleyway na, a mae'r y mwg yn cael ei amsugno allan o'r alleyway. Be nath nhw oedd just ffilmio'r mwg yn dod i fewn, ond wedyn reversio'r footage. A mae'n mor effeithiol. A mae'n gweithio mor dda, fatha, oh my god, the evil is coming, y mwg yn cael ei amsugno allan o'r alleyway, a dyna fo mae'r vampire yn troi fyny. A wedyn y rei eraill lle maen nhw just yn defnyddio fatha hairdryers ar wax models lle maen nhw wedi bildio nhw fyny mewn layers a wedyn maen nhw'n toddi pethau ac wedyn yn cyflymu fo fyny fel ti'n gweld o'n toddi mewn real time mewn ffordd ond ti'n sped up a mae gymaint o bethau da yn efo ond oedd y person oedd yn neud y prosthetics nhw'n dweud oedd o gymaint o rush job ac oedd o mor pissed off oedd o ddim wedi gallu cael gymaint o amser i wneud y masks. A fod yr un sydd ar yr clawr y ffilm, fatha'r devil, vampire image na dros y tŷ, hwnna oedd o'n deud oedd yr un gweithio oedd o'n wneud, a oedd o'n shocked pan oedd o'n cael ei ddefnyddio ar y prif poster. Ond o'n i'n meddwl oedd o'n wedi wneud gwaith andros o dda ar yr effects. Be oedden ni'n gwylio yn ddiweddar ar gyfer y podlediad a dwi just fel allai ddim bod yn flin wrth watched dwi'n credu yn rhywbeth fel watched Hunchback of Notre Dame efo'r plant ag yn i just fel drycha animation sydd yn dwi'n credu ar gyfer y show watched Hunchback of Notre Dame yn mynd my god drycha animation sydd ddim yn trio bod yn self-referential dio ddim yn trio fel bod yn ironic mae actually yn really sincere mae'r animation gret mae'r music yn gret mae'r creepy Cristnogaeth allegory yn gweithio'n amazing yna fo. A dwi'n credu yn yr un ffordd, mae gwachod Fright Night, mae na pethau mor aggressive, mae'r does na ddim enthusiastic consent kind of stuff yn mynd mlaen fan hyn na. Ond mae gwachod actual crefft o bobl an honest day's work. Fel watched Ray Harryhausen yn y ffilm yma. Fatha mae pawb wedi dod o'i A-game iddo fo, ond lle mae wedi mynd ar goll ydi mymryn yn y sgript, mymryn yn yr editing, mymryn yn y direction. Dwi genuinely credu bod o'r 80s nes ohono fo i gyd hefyd, yr cliché, ond mae o'n cliché mae'n cliché ni rwan. Exactly. Da ni'n edrych ar nôl yn efo'n ironically lle yn yr amser so hwn, ti'n gweld fatha yr un kind of vibe a pethau fatha Ferris Bueller, ti'n gweld yr un sort of vibe o fatha shitty Marty McFly ond ti'n cael shitty Marty McFly yn dydio ti'n cael y vibe yna ono fo a ti'n cael achos skin y boi sy'n chwarae Charlie skin o fo ddim really'r earnestness o fatha o Michael J. Fox. Dwi'n meddwl na lot o'n fo gael ei golli yn y casting yn y ffilm yma. Mae Michael J. Fox yn Once in a Generation Riz Machine. Oscar i ddweud. Fel, so ti'n dropio fo fewn i fucking unrhyw beth. A mae yna rhywbeth, dwi'n gwybod bod fi'n mynd mlaen am evolutionary psychology yn fan hyn, ond mae yna rhywbeth yn y ti sy'n simultaneously'n ffansio fo, caru fo, eisiau edrych ar ôl o, a mewn na fod i best friend chdi. Os ti'n bloke yn fatha, he's the coolest guy here. Na, Iest.
ti mewn cariad, think Michael J. Fox? Fysa ti... A dyna pan, yn Back to the Future, oedden nhw ddigon hyderus i fynd ar ôl pythefnos o ffilmio ddyn, na, da ni'n gorau ail castio hwn. Exactly. Oedd gen ti hefyd, dwi'n teimlo ryw radd Matthew Broderick yn Ferris Bueller's Day Off fath o beth. Yeah, diolch quite a Riz machine, ond yr un thing na fel... Mae'r ansawdd, mae'r quality na yn bodoli yno fo. So dydy'r boi yma. A di gen ti hefyd, dos a neb, dwi'n meddwl, ar top i gem, ond efo maen nhw'n trio galad, maen nhw'n taflu hyn i fewn, efo... So pan gafodd y sgript i sgwennu fo'n 2 wsos, a gafodd nhw amser i actually rehearsio fo, blocio fa allan yn iawn. Mae'n neud ti feddwl, just i neud i fe, dwi'n mor sori torri ar draws, dwi'n gwrando nôl ar y podcast weithio yn mynd, Sianna Shep, ond, mae'n neud ti feddwl, castio Anton Yelchin yn y remake, eto, y generational talent, charisma, ti just eisiau watcha da. So, ond nôl i beth, sori, beth sy'n siarad am y sgript. A so gael i sgwennu, ond fel ti'n dweud, so, mae'r... So mae gen ti, so mae'n cychwyn, mae gen ti Charlie ac Amy. Mae nhw'n cael i snogio yn ei stafell wely, a dyn mae o'n wedyn yn clod sŵn, a mae'n edrych eich trwy'n mae'n kind of rear window fath o beth, lle mae o'n dod yn obsessed efo beth sy'n digwydd drws nesa, a mae hi fanna fatha, mae hi'n cael newid fatha, dwi'n mynd siŵr i fatha, yes, take me now fath o beth, a mae o'n just yn hollol anwybyddu hi. Enthusiastic consent on hypnosis? O na, dim yn y bit yna. Ti di neidio ymlaen. Dwi di neidio ymlaen, sorry. A ti sort of wedyn fel fatha, oce. So mae nhw'n trio reference o load o wahanol bethau, ti fatha sort of, oce. Fel ti'n deud efo bach o'r sgript, stripio ffwr chydig bach o'r references ma, a just gadael i'r stori fod yn y thing yn ei hun. A ti'n teimlo, a mae'na bits lle ti'n teimlo fatha, i be? Pam bod hyn yn digwydd? Fatha, yn hwyrach ymlaen, mae o'n mynd... Eto, ddech bod hyn yn... Chys bod yn trio neud o'n comedy. Mae gen ti... Mae o'n mynd i'r heddlu. A mae'n dweud, wedyn, mae'r boi o'r heddlu yn mynd ar plentyn efo fo i interviewio yr suspect. A ti fatha... Da chi'n just pick up fyny arna chi fanna, da chi'n nabod y boi o'r heddlu nath o drown i'r tŷ? Na, pwy oedd o? O'n i'n edrych yn meddwl, oh my god, dwi'n nabod y boi ma. Lle dwi'n nabod y boi ma? Lle ti'n nabod y boi ma? Die had 2 yn yr maes awyr. Naci. Naci. Fodd y boi yn y control tower. A tech, Oedd o efo'r headset. Bands, So fod i'r boi ma Bruce Willis yn achub fel mwyn trio mynd am yr ail transmitter na. Dwi'n meddwl bod fi wedi gwachio Die Had Die drosodd, achos bod fi trwad, achos bod fi probably yn... Mae plane crashes yn recurring nightmare gyda fi, a mae gwachod Captain O'Brien... Chief O'Brien. Chief O'Brien, yn captainio awyren sydd yn eimio am lle mae'r llawr fel dan y llawr. Etched fe'n yr brain, a dwi'n cael di nopius i allan ar ôl yr... Fair play. Pam ti'n meddwl bod ni'n mynd ar trips train? Ond, a ti'n dweud, ti'n mynd am comedy ond ti'n teimlo fatha, wel, os dy conceit, dy ffilm di ydi, mae plentyn yn meddwl na vampires di sy'n mynd i o'r nesa, ti'n dweud, wel, then interactio fo'r oedolion sy'n gwmpas. Fysa di trio mynd i'r heddlu, a mae'r heddlu'n dod efo adra i fam o dweud, gyda mod i bod yn sôn am nonsense ma. Dy ddim yn mynd i ddigwydd, dwi'n mynd i dragio fo i'r boi a dweud, this kid has told us you might have murdered somebody. Ti di bod gwachio gormod o Law and Order, Bryn? Well, exactly. Ond, a dwi'n mae'n mynd fatha, mae'n troi yn...
So'n meddwl, mae'n ffilm arall, mae'n trope eich ar amser yna. So gyd ti hefyd My Stepmother's an Alien. My Stepmother's an Alien, lle mae Nicole Kidman. Mae hi'n troi fyny fel fatha alien ac yn seducio Dan Aykroyd. A gyd ti Alison Hannigan fel i fercho. A mae'n just fatha, mae hi'n meddwl, mae hon yn weird a mae'n alien. Ac fatha, na di, mae'n hollol normal, a troi na mae'n actually an alien. Ond ti'n sort of fatha'r syniad ma o'r 80au lle di'r rieni ddim yn gryndo i'r plant, a ti'n fatha, oce, ie, mae'n... A ti'n meddwl wedyn, oedd o'n mwyn o'n 18, ti'n fatha, mwyn ti'n fatha ddechrau ddylai fod yn ffilm ar gyfer plant, a ti'n fatha, so mae'n elfen fel ti'n dweud, efo'r sgript o'n eich gelio at ei gilydd yn dal. Ond eto, o ti'n ofyn cael fatha beth lle mae gyd... So'r standard o'n meddwl Hero's Journey ydy, fatha, mae gyd ti... Mae nhw'n... Mae gen ti'r cychwyn, mae gen ti y call to action, mae gen ti wedyn wise here, wise sage, a dyn nhw'n cael the refusal of the quest, a wedyn, mae wedyn takes up the mantle and wins the day. Mae gen ti, mae beth yna fo, Pete Vincent, y gwrthod, y galwad dwywaith. Dwi'n rili ddim eisiau Hero's Journey ma. Dwi'n rili ddim eisiau. Mae gen ti beth lle fatha yr scene yn y clwb, lle a visually efo'r fatha'r dawnsio lle mae hi'n dawnsio a gweld o'n y drych technically mwyn wedi cael ei wneud yn Dwi eitha siwr na yr nightclub yn Austin Powers oedd hwnna. Oh my god, yes. O bosib ond ti fatha so mae'n bit eto ond ti hefyd yn teimlo fatha wel iawn dydy hwn di symud y stori ymlaen na di actually dydy o heb di beth sydd wedi bod yn mwy fatha story-wise, mwy dramatic ydy, mae o'n tre rownd a mae hi di diflannu a be mae o'n gweld ydy hi'n gadael efo fo. Diolch yn gwybod beth sy'n digwydd a ti'n mynd ar y siwrna na efo fo. So ti wedyn yn mynd wedyn i'r beth ti'n cytio wedyn i'r tŷ fo later on, lle mae o'n throlio hi fatha'r standard sort of vampire bit. Vampire. Ie. Ydych chi wedi gwylio yr Nosferatu Rob Eggers di hwnna fyd? Posib. So mae hwnna fel yr un arall o'r fel horror films dwi kind of really eisiau watched a dylwn ni just stopio fod yn gachgu a trio. Ond so da ni wedi gwachio hwn fel ffilm di ddim. Mae yna aspect ffilm di dhimaidd hilarious. Y prif aspect ffilm di dhimaidd ydy Evil Ed. Evil Ed, oh my god. As allan ni siarad amdan Evil Ed cyn i ni awgrymu bobl fel i peidio watch it hwn. Apparently, nes i ddarllen, nes i'n spotio fo yn y thing, ond fod oedd Evil Ed yn gymeriad, ti'n meddwl pam oedd o yn y reverse smoke shot thingy, lle oedd yna, come with me and thingy, oedd o, they won't bully you anymore. Ond o'n i'n cael yr argraff oedd o'n person oedd yn cael ei bwlio. A wedyn, y peth o'n i'n darllen wedyn, oedd y subtext fod oedd o yn hoiw ac oedd neb yn dallt fod o'n hoiw a nes i'n gweld hynna yn efo chwaith. Dim o hwnna yn y ffilm. Doedd dim hwnna, unless oedd nhw wedi seithi fo a di bod yn gachgwn a ddim wedi rhoi hwnna fewn. Oedd Evil Ed yn teimlo fel, dwi'n credu eto, dyn ni'n awgrymu chi wrandawyr, fynd i watch Evil Ed Supercuts. Evil Ed, well, cyfarwyddo gwael. Di actors mond yn neud be mae'r script o'r cyfarwyddwr yn deithyn nhw'n neud a Ond sa'ch chi reid fi mewn ffilm amazing about director brilliant, fysa fod dal y shit. Evil Ed o bosib y cymeriad ffilm gweitha da ni di watched yn yr whole hanes o'r haglediad. Dos am fatha... Dwi'n mynd i roed allan yna. Please watch your Supercut, Evil Ed, Fright Night 1985. Mae'r cyfarwyddo basically'n deitha fo i fod... Ti'n gwybod, like, y fersiwn gweitha o annoying teenager ar coke? Out there. Ti'n pwynt nodyn nes i sgwennu lawr oedd fatha is the kid o Toy Story oedd yn tortro'r toys. Exactly the lead. Yeah. Hold on, wyt ti'n meddwl? Bod bobl Toy Story di mynd 10 mlynedd yn ddiweddarach fel. Eich.
A ti fatha, okay, right. Dyna lle nath y castio gael yn iawn yn y Lost Boys, pan bod gen ti gymeriadau fel yno, ond sydd yn zany ac out there, a wacky, a back fel... Cos mae teenagers yn gallu bod fel yna. Ie. Ond dyn nhw ddim actively yn... Achos bysau neb actually'n gallu cael perthynas humans hefo Evil Ed. Achos doedd o mond yna i fod yn complete opposite i bopeth arall yn y ffilm. Ie. Mor dope a clueless oedd Charlie, o gyn ti Ed ar ochr arall oedd yn fatha absolute scumbag. Oedd o fel antagonist bach yn ei hun, cyn iddo fo troi mewn i amazing werewolf vampire? Ie, ond i'n mynd daeth hynna. Sut oedd o troi fewn i werewolf? Dwi'n mynd daeth hynna. Eto, ffilm di ddim vibes yn gri. Come on, Iest. I siwtio'r stori yn y byd modd, ac oedd yn dweud, pre-vampire yn dweud, you kill pobl yn ei croes o'i blaen, and you have to really believe that. Well, hwnna'n Pope's Exorcist, shite yn ymlaen fyna. Faith, ie. Ie. Ond ia, os o'n gen ti lot o bits fel fath o nhw'n just i fatha, da ni angen hwn i wneud, i weithio i'r sgript cael gweithio. Ti fatha, yeah. Why did that happen? Because I need for the story to work. Da ni'n gwatched bethau fel hyn ar gyfer y sioe, ar gyfer cael laff. Ac oedd hwn yn, i ryw raddau, yn gwneud hynna, o'n y cwpl o stunts, enghraifft pan mae Evil Ed, Bron a Lladd, Peter Vincent, a wedyn mae o'n nopio allan ac yn neud bellai o'n disgrifio fel Chris Morris style neidio allan drwy'r ffenest. Wedi Chris Morris beth yn y siow fo? IT Crowd pan o'n neidio allan drwy'r ffenest ac o'n i just fel, my god, mae rhaid fi watcha hwnna to. Oedd hwnna'n spectacular. Oedd hwnna just fel... What? Byd fi newydd watched. Nes I watched hwnna ar normal speed, guys. Fair play. So I rewind fan ôl ar normal speed. Ond a bits that you just fel, oof. Nes I sgrifennu bits lawr yn fatha sticker ym heniodd. So pan mae o'n mynd i trio cael Peter Vincent i helpu fo, sôn am pobl, oedd ei sioedd cael cancel, oedd pobl ifanc, all they want are demented madmen running around in ski masks, hacking up young virgins. Ac o'n i fatha... 1978, Halloween, ie. Ti'n gwybod be? Self-referential, dyna beth i ffilms dyddi yma. I mean... Friday the 13th of the ski mask. So, oedd the final, Friday the 13th, the final chapter, doedd hwn allan yn 1984. A wedyn, o gyn ti Jason X, Freddy vs Jason, a wedyn Friday the 13th, the remake. So the semi-reboot. Ond ia, so the fatha, ia, da ni'n cymryd shots ar Jason a fanna. O'n i'n fod yn nath y mam, mae mor 80s clueless, oedd hi'n gofyn iddo fo, do you want a Valium? Fuck, dwi'n cofio hwnna. Ia. Dwi'n cofio meddwl just fel. Ia. So, fundamentally, mae'r underlying byd... So, ti'n dod â, fatha, so'r syniad ydi fatha mae'r kid di sylwi bod y person nesa yn vampire. So, ti angen yr underlying byd fod yn normal. So, ma nhw fatha... Bod hwnna mor normal yn y 80s? Wel, eich bod o, oedden ni'n really talu sylw yn 85. Ond ti'n normaleiddio, mae wedi normaleiddio. Neu ydi o fod yn comedy, fel ti just fel... Ie, mae'n fatha tonally, mae'n teimlo fatha mae'n comedy, so eto mae'n fatha hefyd mae'n gore, question mark. Mae'n fatha lot o fatha
scary practical effects. Smoke machines, dwi'n meddwl nhw wedi fatha, o'n i'n meddwl allan yn rhywbeth ar dan, ar un tron yn gymaint o mwg. Mae Peter Vincent yn seithi pistol. Mae hwnna mor 1940s. Mae'r rŵm yn just yn llawn mwg. A mae'n just seithi mewn i'r mwg, a ddim yn gyd ti ydi, mae Igor rydyn dod i fewn fatha zombie. A ti'n fatha, okay. Spectacular. Yeah. So mae nhw iwsio'r mwg i disgeisio'r cuts iddyn nhw cael dod o allan, roed o'n prosthetics. Y slime, dwi'n credu maen nhw'n seithi fel yr help. Does am esboniad o beth ydy'r helper yma, web gen pob vampire helper, ond mae o hefyd, pan ti'n seithi fo, mae'n troi fewn i gloop monster. Os ti'n wasiad What We Do in the Shadows, dyn nhw, mae'r boi yna yn actual human sydd just really eisiau bod yn vampire. Renfield. Mi oedd yna ffilm, nes i ddim gwylio fo, ond eto, mae ar y fel, tas o hwn ymlaen, sy'n ni gweud ffansi fo, hefo Nicolas Cage a Nicholas Hoult. Ie. Lle mae Nicolas Cage yn actor Dracula, a mae Nicholas Hoult yn actor Renfield, ac yn i just fel, mae'n ar quite fun. Mae'n ar quite fun. A lot o, ti'n dda, a fel ti, mae'r bit o'n efo'n, nes i cael bach o, so, yn y Fireplace Seduction, question mark. Oh my god, yeah. Lle mae hi instantly, cyn i pwynt allan y merch mae'r 80s hefo'i 80s pixie cut hi, pan mae hi'n troi fyny quote sexy vampire, obviously, mae'n tyfu boobs a mae'n tyfu gwallt. Girls, chi methu fod yn sexy vampire o glattir. Dyna pam nath nhw castio hi fatha rwy'n oedd yn 27 mewn bwy cywir. Ie. Achos bys fo'n extra creepy i gael rwy'n 17 yn actio fel a be oedd dwi'n meddwl mae'r vampiric thrall nid yn unig modd seducio chdi, mae hefyd yn eitha dwach i tyfiad y boobs i tyfu. I mean, sign me up. Actually, na, mae gwell mi'n ffyn. Mae'r boi sy'n rhedeg yr greens wan o ddo ar intro dyn chdi gallu tyfu dy boobs efo hypnosis, so mae'n kind of neud sense. Pwy, be ti'n gael? Athletic Greens. Zach Polanski? Ie. Zach Polanski fucking gobeith y genedl. Let's make hope normal again. Yeah, please. Apparently Wyt ti'n gwybod bod na mwy o bobl yn aelodau o'r Plaid Werdd na sy'n yn aelodau o'r Braid Ceidwadol rwan? Fuck yeah. Pan ti'n meddwl bod fi'n cael mega... Oce, da ni yn recordio hwn ar diwrnod is-etholiad Caerffili. So ar hyn o bryd, dwi mewn mood quite positive achos mae feeds fi yn llawn o fel bobl just fel... Allan ni ddim gadael i'r fucking fascists ma rhedeg Caerffili. Guys, a fydd y caws yn troi'n las. I fucking hell. Well, teal with a glass wall. Whatever, TM. Mae busnes o fod i registro fel. So, ar hyn o bryd, mae gwleidyddiaeth, dwi'n gweld ton o bobl yn cwffio yn erbyn. A dwi'n gwybod, dwi gyd ddim yn gallu digwydd, ond mae'r whole syniad, dwi'n gwybod bod yn stupid, ond mae'r whole syniad o make hope normal again. Dwi'n fucking fel, yeah, right. Ti'n gwybod be? Na i fucking cymryd hwnna. Dwi'n cael deud hwn ar y podlediad. Dwi'n deud beth yn siarad am gwleidyddiaeth a stuff. Dwi actually yn aelod o'r Plaid Werdd. Dwi ddim yn, dwi'n mond yn aelod yn y ffaith bod dwi'n cyfrannu'n fisol, achos dwi'n teimlo bod o'n fucking neud gwahaniaeth, a dwi'n, da chi'n gwybod fi, annibyniaeth yr iaith y genedl. Mae hwnna'n mega bwysig i fi. Ewch i'r hyl. Ond fi just fel, fuck, mae yna ffordd wahanol i neud stuff. Ti'n mwyn goffa bod fucking fascist. Sorry. It's one of those shows, guys. Dwi wedi... Mae'r corc wedi wryddhau o'r botol. Dyna pam oedd Charlie Brewster yn sefyll fyny dros di hyn yn Melbourne. Yn erbyn y vampires. Mae'r rhaid i rwy'n sefyll fyny dros hyn. Stopiwch just cyrraedd rownd yn ddall i'r beth sy'n mynd ymlaen reit dros nesa. Mae'r rhaid ni sefyll fyny dros hyn. Dwi'n coelio'n hyn. Dewch efo fi ar y siwrna yma, a wedyn ei ddangos i chi fod o'n bosib. Fucking... Di hwn yn allegori am Reaganism? O bosib. Ti'n gwybod adeg Reagan? Oedden nhw byth yn meddwl, na, ti'n gwybod be fyddwn ni? Fucking neo-fascists fyddwn ni?
beth di meddwl fel... Ydy Americans hyd yn oed yn sylwi na fel fascists? Like, they got a fucking ballroom. Wel, mae gen ti... Mae gen ti wan pobl ifanc yn America meddwl bod ei actually probably well off efo brenin yn ytrach na democracy. Dwi'n gofio Peter meddwl am America. Gyda nhw mynadd meddwl dros di hyn oherwydd yr AI machines. Dwi'n gofio Peter meddwl am America. Anyway, so, yn ôl i'r ffilm. Back to America. America. So gyd ti fatha Disney backlot. Five Plus Seduction o'n i efo'r subtitles ymlaen achos dyna dwi'n gwachio ffilms of one eitha pick o fyny lot o beth o'n i cefndir ac y subtitles romantic music plays o'n i fatha really? It's 80s synth a nes i feddwl wedyn fatha oedd y ffilms fel ma'n yr 80s yn mor horny a pervy fatha cymharu i wan fatha dyn nhw'n neud well ti'n gwybod be, nhw ni gloi fyny'r adran yma, ond mae yna lot o erthygled i bod o ran diffyg sex mewn ffilms rhagor. Bod genhedlaeth, bod sub-millennials, fel petai, Gen Zs, alphas and stuff, yn squeamish eto, squishy human emotions, chwantau, chwys, bod o'n cringe, yr thing cringe mewn fel. So mae actually gweld very intensely slow seduction, quote-unquote scene, yn y disco. Falle bod fi di speedio trwy ddo achos bod fi'n teimlo bod o'n cringe. Ond dwi'n cael sôn am cringe yn unrhyw achos. O ia, ond gyd ti chys bod o'n fatha'n... Mae hi'n 17, question mark? Question mark. A mae o'n fatha... 45, question mark. Ac mae o'n fatha, oce, da ni ti'n fatha, it's a bit, sort of... Ond eto, ond i dyna di'r whole point o, like... vampires. Like, hen asglyfu, ac oedd hi ddim isio hympydincio Charlie... A ddys fel... Tan i hi newid i feddwl bron instantly. Ar ôl cael life-altering, terrifying experience. Na. Yn y cychwyn. For plot reasons, nath hi fynd yn horny. Fatha, bron feilad hi fatha, dwi'n yn siŵr, a mae o'n mynd i'r ffinas, mae hi fatha, actually, wedi gweld. Get it on. Diddorol. Ond, wedyn hefyd o'n bit fatha diwedd chi bod yn fatha, haid i ni lladdo cyn i'r hael godi. Dwi'n mae'r hael yn godi a lladdo, a mae hi'n oce. Achos resymau. Dim achos unrhyw vampire lore well established. Na, rheolau. Bysach chi'n awgrymu un anwyl randawyr hyfryd ni, rhai nhw sydd hyd yn oed yn cyfrannu arian ac ebyst i ni i wylio hwn. Os da chi yn licio'r Lost Boys, The Burbs, unrhyw ffilm o'r fath yna, dwi'n meddwl mae werth i wylio, just i weld... Fel context. Lle mae'r pethau ma di dod o. Am bod... Be dwi'n weld o fewn y ffilm ma, o'na potensial yna. A wedyn nath pobl eraill gweld mae'na potensial yn hwn. A neud pethau eraill ar ben, ar gefn hwn. Am bod nath y ffilm ma costio 9 miliwn, ond nath o'n neud... 1985? Do, a nath o'n neud 24 miliwn. Do, so oedd o'n actually eitha successful am y pryd. So the type of film o teenagers, fuck, did you weld y ffilm ma? Oh my god! That type of bed. Dwi'n mynd allan i weld o, o'na boobs yn o, ac o'na monsters, ac o'na pobl yn toddi, ac o'na... Be swn i yn awgrymu, gaeth Bryn deud y di gynta, ond dwi actually eisiau watch the remake rwan. Dwi actually kind of eisiau watch the remake hefyd. Rwan dwi'n gwybod fod David Tennant yn ymwod, Mae'r clips o David Tennant y Supercut yn edrych yn very entertaining, a dwi'n cedi felly dod i watch hwnna. Dwi'n meddwl mae David Tennant di kind of living his best life ers gorffen ar Doctor Who. Just kind of dwi'n eisiau fatha... Ond be am y ffilm yma, Bryn? Neu na? Ne. So, I guess. Dwi'n ddrwg. Os yw'n mynd allan o'n ffordd i watch os da chi'n fatha gwachio y ffilms mwyn fatha cadw fyny fo beth da ni'n neud, ceffain gwachwch ond fatha, nwch chi'n dyfaru fo, ond da chi'n angen talu
sylw i bob dim sy'n mynd ymlaen yno fo. Fel mae Iest yn ddim yn ffilms sydd wedyn di cymeryd y syniadau yma a di wneud rhywbeth arall efo fo. Dwi'n meddwl mewn very sort of oes a mae o fatha'n commentary ar beth yn mynd ymlaen ar y pryd. Mae hwnna'n eitha diddorol. Ond ie, na, diolch yn yeah, just, it's okay. It's fine. Dio ddim di tanio ni fel Ye Gods of Egypt, neu dio ddim quite cyrraedd. Na, dio ddim efo'r fatha sort of yr hammy Jerry Butler kind of quality. Da ni'n lwcus rwan, da ni'n gallu gweld o yn yr ansawdd mae o, am fod pre-2022 oedd o'r ansawdd gwael oedd chdi'n cael cynt, ond mae o wedi cael 4K remaster ers 2022. So mae'r llun eitha clir. Cytuno, ie. So mae wedi cael ei chnau fyny yn really da. Hai. O rhywbeth bys ni ddim yn awgrymu chi wylio, i rhywbeth dylech chi definitely wylio. Mae'n amser am yr after party, awgrymiadau yr haclediad am y stuff. Dylech chi fod yn watched y mis yma yn Spooky Season, probably The Vivitch. Dwi heb watched ond dwi'n credu dylech chi, a wedyn llwch chi ddeithio fi ystio rhy scary fi. Okay? Pwy sy'n ffansi mewn gyntaf? Pwy sgan Iest Rest? Oes gen ni Rest? Iest. I fynd efo'r Spooky Season, os da chi heb di gwylio am barod, mae werth i wylio, ond mae ail gyfres Wednesday werth i weld ar Netflix. Wedi'w absolutely smasho'n ti ni pawb. Hwna di family viewing. Mae di bod yn family viewing. Da ni'r bach yn flin achos nath ni watched yr actual Addams Family films, ag ar ôl i'r plant watched Addams Family films, ydyn nhw fel... Di Wednesday'n byd fel hwnna? Gyn i fel na, dwi'n gwybod bod nhw ddim. Ond maen nhw'n lyfio A-mystery a maen nhw'n lyfio teen stuff, so yes. So hwnna... Ti chi? A wedyn, fi ag Arian sydd wedi bod yn gwylio hwnna, ddeu gwir. Siarad wedi bod yn dal i fyny gostio'r do efo ni, ond oedden ni'n rhythro ymlaen a just gwylio fo. A wedyn, un arall fatha shock horror efo lot o practical effects yn efo, a sydd definitely an 18 viewing, ydy The Substance efo Demi Moore. Eto! Yes! Mae hwnna... Mae brain fi just fel, Sianed bysa ti'n lyfio fo, Sianed bysa gen efo gymaint i ddeithio ti, ond dwi'n gorfod ddechgi. Fatha oeddech chdi'n deud yn y text, fatha, ti'n ofyn yr anwyladwy a'r syniad tu ôl i stwff. Ddim dyna di hwn. Hwn ydy, you see it is what you get. Ond yes, mae hwn i gyd amdan yr existential horror o fod yn fenyw mewn corff sydd yn ffeilio hi. I know. Mae hwnna gyd yn ideas. A beauty industry sy'n gwerthu monjuro i chdi. Mae o'n mynd o shock horror movie i fewn i comedy laugh out loud thing. Oh god. A mi o'n fatha, what you see is what you get. Does am subtext, it's all text. Yeah. Gei di ddarllen fewn efo beth isio, ond mae gyd yna ar sgrin. Basically. Nath ni wylio awr o interviews ar ôl o, ac oedd y director, mae hi yn ei late 40s, yn mynd am ei 50s, ac oedd hi'n deud fod o'n eisiau neud rhywbeth oedd yn i ddelio efo'r ffaith yma o fatha teimlo fatha fod dwi'n cael yn taflu allan ar y garbage pile fatha. Oedd oedd sort of catharsis i rhywbeth oedd y commentary o fo, A mae wedi cael ei wneud yn andros o dda. I mean, mae'r cinematography yn efo yn next level o'n i'n meddwl. Mae'r set design yn edrych yn spectacular. Mae bob dim, yr camera movement, bob dim amdano fo, pryd maen nhw'n penderfynu mynd am close-ups, pryd maen nhw'n mynd am ultra-wide, mae o'n... am fod fel rei bobl deud yn efo commentary, ac i fi ddeud y gwir, y darn o'n i'n teimlo mwyaf anghyffyrddus yn y reit yn dechrau ydy pan mae Dennis Quaid yn bita bolan o prawns. Shrimps, Ac fucking mingin. So mae hwnna werth i weld. Mae hwnna, ond ar Paramount nes i weld hwnna, am fod dwi'n cael menthyg Paramount gyn rhywun. Ie. Okay, a wedyn, honourable mention,
The Lost Bus ar Apple TV, effects da, fatha Speed, ond based on a true story. McConaughey. Yeah, Matthew McConaughey. Wow. So mae bach fatha Speed, ond efo tan rownd efo, ac fod na llwyth o plant ar y bus. Mae werth i weld, mae'r VFX y fucking next level efo, mae'n superb. So mae hwnna werth o, os ti really eisiau thrill ride, ar y bws. A fod teimlo'n gynnes. Ond y peth gorau dwi wedi gweld yn y mis dwytha, ac eitha agos i peth gorau dwi wedi gweld blwyddyn yma, ydy ffilm newydd Paul Thomas Anderson, One Battle After Another. Ond un ofni, oedd o'n mynd i fod yn un o heina, lle mae pawb wedi fod yn dda, a dwi jyst yn mynd i fynd i weld o'n ond na, oedd o'n fucking gred. Fi di clywed gymaint o reviews, bobl exploding head emoji efo atio dda. Yeah. So ti'n deud yn peth? Ond mae o'n non-stop roller coaster, 100 miles an hour, adrenaline fueled, just, tywod, beth ti'n cael fo, ride, mae'n just wow. Dydy o ddim beth ti'n ddisgwyl. Nes i'n watch a trailer, o'n i'n gwybod yn byd amdano fo cyn mynd i fewn iddo fo. Mae well wneud hynna, dwi'n meddwl. O fewn y hanner awr cynta, o'n i'n meddwl, dwi'n cyn ar hon, dwi'n siŵr os dwi'n licio hon. A wedyn, ar ôl hanner awr, mae slightly newid, a ti wedyn ti'n dallt, reit, dwi'n gwybod, y set-up yna o'r hanner awr ydy be oeddech chdi angen i gael chdi fewn i y darn yma o'r stori. Cyffroes, ys ti'n deud, neu fel? Definitely. Mae'r hanner awr cynta yn non-stop ac yn joyride mewn ffordd, ond o'n i'n siŵr os o'n i'n licio'r cymeriadau, ond fod o'n i'n meddwl, oh my god, dwi'n yn siŵr os fydrai cymryd 2 awr o hanner efo'r person yma yn y ffilm, ond dydy'r person yna ddim yn y ffilm ond 2 awr o hanner. Spoilers. Wedyn, so ti'n slipio fewn i fatha bedi sydd fath o tôn mae'r ffilm yn cymryd wedyn, a ti'n gallu ymlacio ag enjoyo fo mwy, a peidio cymryd o mor serious, ac ti'n meddwl oedd o'n mynd i fod. Mor, sut ti'n deud, ydy o'n un mor Trumpy a mae'n edrych, neu dwi'n gwybod be mae'n edrych fel, ond fel i fi mae'n edrych fel, this is the America we live in now, math o beth. Wel, mae hwn yn pre-ice a hynna i gyd, o ran di cael ei wneud, ond mae o o flaen i amser o ran hynna, oherwydd mae o'n dechrau off yn yr 80s, lle mae gen ti'r extremists ma yn protestio, ac oherwydd di peaceful process ddim yn gweithio, maen nhw'n mynd i'r extreme ac yn dechrau chwthu pethau fyny. Ac so'n trio creu newid wrth fod yn agitators ac yn violent protesters, a wedyn so ti'n neidio ymlaen 16 blwyddyn rhywbeth wedyn, ac mae Leonardo DiCaprio yn cuddio basically o fewn y pwynt yna. A wedyn, so mae pobl eraill yn cario ymlaen y mantell, ac so mewn ffordd ti'n gallu edrych fewn iddo fo, fatha, oh my god, mae hwn mor gyntefig, ond eto mae just digwydd bod, ond ti'n gallu gweld gymaint o'r cymeriadau mewn bywyd gywir sydd yn hwn, fatha mae yna grŵp o bobl yn efo sydd yn rhan o'r Christmas Club. Basically'r KKK di'r Christmas Club. Ond mae wedi cael ei wneud tongue-in-cheek, bach o humor. Os ni'n gwybod na Paul Thomas Anderson, dwi'n ni'n meddwl eich yna'r Coen Brothers oedd i wneud o. So mae'n teimlo'n, fel yr ridiculousness. Mae yna definite ridiculousness yn efo, enwedig efo cymeriad Leonardo DiCaprio. Am fod, mae'n bach o loser trwy'r holl thing i gyd. A wedyn mae gen ti gymeriad Benicio del Toro sydd yn fucking brilliant. Mae'n just yn zen, ti'n bod fatha person
sydd ddim yn cochi I limpyn o gwbl, mae just yn goes with the flow, a mynd gen ti Sean Penn sydd ar ochr arall hwnna sydd yn fatha, mae blood pressure yn uchel constantly, mae heart rate o dros fucking 99 constantly. So, yeah, mae'n... Okay, mae'n good call. Mae hwnna'n swnio very much rhywbeth bysa the other half yn enjoyo, a falle swn I just yn hang around yn ystafell, a probably yn endio fan ni'n enjoyo hefyd. Yeah. Cool. So hyn ydi the big things di, mis ma? Big things. Okay, Bryn, what you got? Llyfr gyda I arall. Control Alt Chaos. What? Control Alt Chaos. No, fiction, non-fiction? Non-fiction. Gan Joe Tidy, sydd Tidy. Cyber correspondent ar gyfer y BBC. Ooh. So be mae'n neud ydy esbonio strapline ydy How Teenage Hackers Hijack the Internet. Amazing. So mae'n sôn amdan yr treisio yr origins o groups fel Anonymous, Lolsec, yr Hacker Collectives. Okay, diddorol. A sôn amdan so teenagers a ballu'n cael yn involved efo cybercrime ac yn hacio, a mae'n deud o trwy lens stori Julius Kivimaki, a fo oedd boi oedd yn gyfrifol amdan hac o gwefan iechyd meddwl yn yr Ffindir. Diddorol. Ac oedd o di trio blackmailio pobl I dweud, so dweud, sagai cash neu releasio medical notes pobl, a wedyn nath y cwmni dweud, na, da ni ddim yn talu chdi, wedyn nath o wedyn I pob oedd yn involved ac yn dweud unigolion fel unigolion yn dweud, so rhaid chi dalu fi neu dwi'n mynd I releasio records chi, ac yr stori o fo di fatha, mae'n deud stori rest o'r grŵps trwy fatha edrych arno fo fel unigolyn fath o beth. So yeah, a dwi'n sôn amdan sut mae'r kids mae'n cael yn ôl be ydy'r fatha'r gwraidd y ffordd maen nhw'n cael ato fo, ac just really ystyried be fydd ni'n neud I helpu'r kids rhywbeth arall iddyn nhw, channel fo mewn ffordd sydd llai dinistriol. Wel, o hefyd really yn ystyried fatha lle doth yr hacking groups ma so gyd ti fatha'r Chaos Computer Club Chaos Computer Club Could be Chaos Computer Club ac Legion of Doom lle oedd nhw'n fatha'n hackers oedd mwy fatha yr ffilm Hackers oedd ni watchad gen nhw skateboards a ramps oedd nhw fatha oedd nhw efo diddordeb o beth mynd ymlaen ac fatha oedd nhw mwy curious ac oedd nhw fatha doedd nhw ddim yn gas I pobl trwad I fatha hackers once sydd fatha da ni wedi dweud y data di a da ni wedi talu ni lot o bres o'r else fath o beth so sut ma pethau fila wedi dod o gwmpas lle di o ddim does am riola so much one lle y syniad oedd efo hackers o hwyth fatha'r syniad paid y mesio efo sbytau a paid y mesio efo yr police neu rhywbeth sy'n actually mynd I lladd rhywun chos wedyn ti'n mynd I gael mae'r police mynd I ddod ar ôl di a ti'n mynd I fod yn trwbl mesio efo banks mesio efo pethau fel ffain ond paid y mesio efo byd arall I wan lle maen nhw fatha fuck it kids fatha, fuck it, dwi'n ni just releasio viruses ma heb ystyried beth sy'n gallu digwydd fath o beth. Ond dyna beth I natur, mae bobl ifanc a tech bros just yna I dorri stwff. Yeah,
Wel, ac y syniad fatha, lol. Os oedd yn fod cael dorri, lych chi di bildio fo waith. Some consequences yn byd na. Yeah, exactly. So, so non-fiction oedd hwnna. Non-fiction, Unrhyw operas, mis ma? Na, dim ar y funud. Brysau braidd efo fatha... Bywyd. Wel, efo gweithio allan os ti angen y reitant, o'r 9, I don't know. A fatha faint o belled dwi o'r twll. Faint o belled dwi o'r twll lle dwi eisiau tre eimio fo amdan. Cool. The opera of the open field. Yeah, the opera of the ball in flight. Hwna hyfryd, A just dod i arfer efo'r job newydd. Nice one. Yeah, so... Ddim yn wahanol i arfer. Sgen I'm loads i awgrymu, cos dwi ddim actually di bod yn... O'ch chi'n mynd neud Hades 2? Oh my god, dwi wedi bod yn chwarae Hades 2, ond dwi'n llythranol mond wedi chwarae fo falle 5 gwaith. Yn y mis diwetha. Dwi heb hyd yn oed clirio'r area cynta. Dwi wedi gwneud falle fel 20 run yn y game. Mae o'n beautiful. Mae o y game mwyaf prydferth a witchy da ni wedi chwarae. We're talking tarot. We're talking diwiau groegaidd. We're talking spells. Ni'n popeth. Mae mor cool. Mae mor horny. Mae mor lliwgar. Mae mor gorgeous. Gorgeous yn yr llawn air, llawn disgrifiad y gair yna. Just fantastic. Hades 2 wedi dod allan. Dwi heb gael digon o sydd i chwarae fo. Achos, dwi stupidly wedi bod yn gwachod anime newydd. Yay! O'r enw Kaiju number 8. Mae o'n gross. Mae'n really weird. Dwi'n fel bod fi'n gallu delio fo gor yn well pan mae rwy'n di animatio fo, pan dwi'n teimlo mae rwy'n di cymryd amser maith i fel... So mae Kaiju number 8 basically yn beth os Godzilla's, ond fucking loads o'n nhw. Oh. Beth os fel... Ti'n mae Japan yn cael loads of earthquakes? Yeah. Beth os, oedd yr earthquakes na i gyd actually yn kaiju. Oedd nhw gyd yn Godzilla's. We got a level 5 kaiju. Ti'n fawr na hwn nes di awgrymu mis dweitha hefyd, dweud? Probably. Dwi wedi bod yn volta, okay. Dyna gyd dwi wedi bod yn gwachod. Dwi wedi gwachod y cyfres 1 a cyfres 2 fan hyn. Sorry. Godzilla's Kaiju's. Mae gen i lun yn notes mis dweitha. O'r Kaiju number 8. Dwi'n di'n checio. Oedd hi'n cute o? Dwi'n rhywbeth o... Dwi'n gwybod. Mae'n funny, mae'n touching, mae'n really dda. Dwi wedi gwachod y 2 gyfres fan, so dwi wedi dal fyny efo fo. Nes i fynd i watched ffilm Demon Slayer yn yr cinema. Nes i crio 2 waith. A doedd hwnna ddim ond yn fel hanner cynta yr gyfres ola. Cys yn Japan, maen nhw'n golygu cyfresu mewn i cinematic versions. So fyddai'n talu watched a thing ma dwywaith, ond bod y ddal'n briliant. Oedd hwnna'n dda. Dwi wedi bod yn gwrando'r... Dwi wedi awgrymu rhain o blaen, ond ar Borrow Box, llyfrgelloedd Caerdydd, dwi ddim yn gwybod os di o'r Borrow Box llyfrgelloedd eraill. Just Japanese post-war detective novels. Kosuke Kindaichi novels ydyn nhw. Dwi'n gwrando... Dwi'n newydd offen gwrando'r... Medrai'm teipio hwnna i fyny i'r notes. Na, dwi'n credu bod fi wedi rhoi dim fewn. Seishi Yokomizu ydy enw'r... Ydy'r awdur. So dwi'n eitha siŵr bod fi wedi rhoi rhain. Ond maen nhw i gyd yn dod fyny ar Borrow Box fi. Felly, maen nhw i gobeithio ar gael trwy Libby neu trwy Borrow Box llyfrgelloedd eraill. Wedi bod allan lot o Terry Pratchett, falle na dyna pan bod yn outlook i'n teimlo'n well am y byd. I sticio efo Japan, nes i ddarllen y llyfr Haruki Murakami, yr un hawsa fo, What I Talk About When I Talk About Running, ac oedd hwnna'n really byr a really nice a really hawdd, a fatha introductory thing i fewn i ffordd o sgwennu. Oedd y fwy fatha blog mewn ffordd oherwydd rhedag iddo fo yn sut mae hwnna'n cyd-fynd efo sgwennu, ie. So os da chi'n licio sgwennu, neu os da chi'n licio rhedag, neu cybech y ddau, mae hwnna werth i ddarllen. Creadigrwydd sticky dynol. Sgwennu tran rhedag. Ie. Efo notepad ti. Efo Siri.
A dyna ni ein mis Hydref, spooky season ni. Dyle ti chwarae ni allan hefo parti'r ysbrydion gan Hugh Chiswell, boogie boo, yes. Good noson, mae hwn yn rhedeg, mae'r podlediad yn rhedeg yn hir. So, guys, mi fydd hi actually yn nos galan erbyn I chi gyrraedd y pishin yma yn yr haglediad dwi'n am na. So, rhwng digital IDs a driverless cars a e-sims. Clipi newydd. Nes I ddweud hwnna'n dod. Mae yna clipi newydd. Mae co-pilot... So, erbyn I hwnna ddechrau, mae yna clipi newydd. Mae co-pilot wedi rhyddhau digital buddy bach sydd yn trio bod yn cute ac yn Japanese, ond mae just yn edrych yn fucking creepy. Mae'n edrych fel bod chi'n trio gwrdd podlediad. Da chi eisiau help efo. Dwi'n licio'r breaking news yna pam da ni'n just yn gorffan... na, gwan Iest. Fatha hwnna, nath hwnna ddod allan reit yn allan. A wedyn mae OpenAI di prynu'r tîm nath o di fyny efo'r Shortcuts app I Apple. Y whole team? So mae nhw'n mynd I weithio I OpenAI. Yay, joy! Be nath nhw yn Apple? Dwi'n gweithio daith, chos nath i'n gweithio allan defnydd y Shortcuts app. Wel, i'r power users, mae lot well na defnyddio Automator oedd ar y Mac o blaen. Dwi'n siŵr os di Automator dal yn bodoli, ond mae Shortcuts lot haws I weithio efo, a lot fwy pwerus hefyd. Yr unig un dwi'n iwsio di, if under 100% battery, then put me into power saving mode. Automatic, Automatic power saving. Dwi'n siarad 100% all the time power saving mode, please. Hwna dyn unig un. Please, be yw ti'n iwsio fo I? Be yw ti'n iwsio shortcut I? Ti da like top 3 yn I? Top use ydi, os dwi'n dweud, hey Siri, Kunis time, mae o'n ffindio bob ffilm Mila Kunis ac yn suggestio un I fi ar random. Sglaf. Child of the 80s. Na, mae hwnna'n un o'r hen oes. A wedyn oedd na'n arall o'n i'n rhedeg, oedd yn cyfieithu geiriau Saesneg I Gymraeg. O'n i'n just yn deud, hey, thingy, what's y gair Saesneg in Welsh. Ac wedyn be oedd yn neud oedd mynd allan I Bing Translate, tynnu fo I fewn, a deitha fi be oedd o yn Gymraeg. So am fod mae'n gallu neud, mae Siri I hun yn gallu neud hynna I Sbaeneg, Ffrangeg, bla bla bla. Ond dim I Gymraeg. Dwi'n methu neud o I Gymraeg, ond mae Bing wedi torri off I connection nhw I Shortcuts fan, so di hwnna mae gweithio ddim mwy. Ond dwi wedi checio efo iOS 26, so eich fod o'n gweithio nôl fan. Fixio siwr, bod ti just methu iwsio Bluetooth headphones to. Fydd o'n gweithio pan mae'r screen off. Yeah, but obviously. Diolch. Big news. Okay, guys, mae hi yn hanner awr wedi 11 bron. Mae'n amser cysgu yn yn I gyd. Diolch o galon, randawyr anwyl. Gobeithio bod chi wedi joio'r bennod yma. Diolch I Iest am gynhyrchu. Fel arfer, a llenwi ni efo info ac ystyr ac gobaith. Os dwi'n ffindio am fod top ym hen, dwi'n cofio, mae rei shortcuts sy'n really handy. Am fod, beth sy'n handi amdano nhw, ti'n gallu rhannu nhw, a mae pobl gallu installio nhw. So, pam dwi'n edrych yn nhw, a gweld pa rei sy'n really handi, fydd nhw yn y show notes. Os da chi eisiau Kunis time... Mae hwnna'n extra. Mae hwnna mond ar OnlyFans. Ie, ar OnlyFans. Ond gewch chi addasu hwnna I bynnag actores da chi eisiau cofiwch. Hey, Stwri, it's pine time. Okay, cofio ni hynna. Wel, am rwan ddo, ddedon ni nos da. Nos da gan Bryn? Nos da. Nos da gan Iest. Nos da. A nos da anwyl wrandawyr, fyddwn ni nôl yn y mis tywyll Tachwedd hefo lot mwy o stories I chi. Dwi'n gwybod os lle haddo'r positifrwydd, ond da ni wedi cael... No, ni wneud yn gorau. Oce, ta. So, hwyl am y tro. So, hwyl! Ta-da! Penblwydd hapus I ni, penblwydd hapus I ni, da ni yn 15. Penblwydd hapus
I ni. And stop.